Эдуард Новиков, здорово, здорово. Берлин, здорово, здорово. Привет, Кирпиченерго. Миэхэ либо чат бытаан айтып көстөр да это просто киирэн баран суруйбакка олороллор буола совершенно. Всем добрый вечер. Эмиэ мин кэллим. Эмиэ стримнэрин курдук хааланыахтара билигин мантан олота. Сотору тоҕо диэтэргэ анскы неделяҕа туох Elden Ring тахсыахтаах. Вот Elden Ring таҕыстаҕына баҕар стримнан көрөм. До бэтэр без стрима просто записта маньыну запистаабыппын кэннэ уонна помит видео нарезка курдук оҥорон таһаарбыт киинентан санаабын. Фильмы «Мир», здорово, здорово, Арчим, здорово, здорово, Алеша Акимов, о, привет, Коля, здорово, привет. Здравствуйте, здравствуйте. Меха манна кыракый уларыйылар боллар сөп, меха манна оформлением кырдык уларыллан турар. Ну, по сути, обой по-прежнему туох турар, если даҕаны. Мен булаан тугу настройкалай диэн сиплин вебканы, сотору вебканы холбону. Компьютербин форматтаатым, тоҕо диэтэргэ мех компьютерим лагайдан киирэн барданар күүскэ, тоҕо диэтэргэ сүгүн монтажтаппат даҕаны этэ. Вот эти саҥа тахсыбыт онньу, ээ онньу саҥа тахсыбыт видеобут туохта ынырык быттаан, ынырык олох короче кыһалла кыһалла оҥорбутум ньиэрбэ бириэмэ жестко бараммыта эти видео оҥорорбор өйдөннүн да диир обломок да өйдөнөн уже бэтэрэтэх кэллим да диэхэ обломок диэн эти кости эти кости только что мы там квас испиппит ну реально квас испиппит ну короче киэһэҥҥи биэчэри атаардыбыт диэхэ онно билигин кэлэн ол Костя барбытар стрим холбоон Ну, чтоб просто эми поболтать, ол бара солуннарбын кэпсэр уонна отчеттары уонна вообще что и как Индия курдук. Хуя ты зерди. Не, эче нахал бәйс пәтәм. Уже типа манна кэлэн компьютер не кэлэн кэпсэтэ олорбуппутар мен уже онно тоҕот нормально это. Айтал, здравствуйте, Дер, здравствуйте. Үтүө киһини. Либо меха тоҕо оповещение там уведомление нормально үлэлээ полудоеватар хайдах ту сорохчонор хойтуу бай киирэллэр сорохчонор вообще билбэккэ да мээнэ киирбиттэр даҕаны болу так бүгүн күннээхэ мин Cuphead оонньооргуммутум сөп Cuphead диэн эти хоторутаата Netflixка тахсыбыт мультик баар буттады ну баар көрбүккүт буолуо часка шоу шоу чашки дутуара диэн ааттаах дьиэн дубляжка өйдөөппүн туох диэн ааттаабата но туох Cuphead шоута диэн быһылаата мен билигин ону мультиги көрөн хайаан хайыахпын бардым онньуну тоҕор онньоон көрүөхпүн бардым иккистээн вот онно курдук мотивацияланным уонна бүгүн киэһэ хаһыыга ыһыыга олорор олорор буолла скорее всего так мен вебкам сипне хотор холбом форматтаабыт буоламмын миэхэ настройкаларым барыта ыһыллаан бытар вообще наглухо вообще барыта ыһыллыбыта миэхэ анна туох иһин даже көстүбэт донаттар иһин сотору ну көстүбэттэр ну сотору баар оҥорор инибин сепле ону настройкалыылар вебканы сеплеен сеплеен сотору холбом новости ор туох ор ороҕун да оҥороҕун да дииллэр дуу не новости буолбатах просто мээнэ болтаем о том о сём диэх курдук Джек Воробей здорово Сифу онньугун онньугун кайдын да дииллэр да кайан мин даже Сифуну почти кыранан атылаһастым дии плойка но потом подумал блин денег все-таки жалко 3000 просто так мээнэ үөһэттэн халлаантан кэлбэт диэн санаатым и подумал блин лучше скидкаламмытыгар хаһан эмит спустя годы где-нибудь икки сыл иһин ааспытын кэннэ мин атылыһым оонньууну уонна хайыаҕым оонньоон көрүөм а пока ол иннинэ туох диэн толкуйдаабытым сифы сифуну оонньообуппун кэннэ араас эти обзорщиктары көрдөм дии журналистскай всякайдары вот кинилэр буолан мнениелара мин мнениебин кытта вообще хөп түбэспэт мин короче оонньуу еще байтыктаулубут хөп реально самый үчүгэй beat 'em up который мен пока что олохпор оонньообутум диэн ну наһаа улахан ыһаардым булах но реально самый үчүгэй beat 'em up бу сылга диэхпин сөп конкретно даже мен туохтан туохтан сөбүлээтим Street of Rage-тан даже больше сөбүлээтим эти оонньууну. Ол туһунан мин, короче, Сифу туһунан мин даже обзор кыратык суруйан саҕалаабытым мен манна тэтэрээппэр. Потом подумал, что туох все-таки обзор фурьер все-таки ыарахан баҕайы не мое. Может, хаһан эбит, хаһан эбит. Мин даже вот ыраатта The Last of Us-ка обзор оҥорор гыммытым дии. Вот The Last of Us-ка хатан обзор оҥорбутам тоҕо диэтэргэ. Миэхэ опытым суох этэ, а так улахан самай AAA улахан оонньууттан обзор оҥорон саҕалыыр что-то не очень механавар ол иһин кыра оонньуулартан саҕалаан кыракый обзордар оҥортон киирэн саҕалаа окей диэн толкуйдуон. Кирилл, здорово. Чашка шоу вышел, ага, критики разгромили полностью мультик. Не, Механавар мультик нормально. Только вот агар детская, он наивный соус вот. А так рисовка там, анимация там, олох еще бай. Мен реально сөбүлээтим мультигы. Вот, особенно ханыр серията ахсыс тухас. Не, ахсыс буолбатах. Хас эрэ серията бар, где туохха казиноға диэ курдук тиийэр главный геройдар. Вот, казиноға, казино инди курдук туора шоуга тиийэллэр, вот онно он, ол, ол серия самый еще болот, где типа кубиктар бааллар. Ну, көрбүт болохтон диэххут. Кости чумы. Биэс күн хаалла, Коля. Да, биэс күн хаалла. Скорее всего, оонньуу таҕыстаҕына мин стримнаан көрөм кыратык. Прям кыратык оонньоон көрөм, потом дьэ таҕыстарбынан сыыйа-баайа оонньоон саҕалыам. Так, ну давайте оонньууну холбоон көрүөххэ. Если оонньуу баҕар холбоммото холбоммото даҕаны буолуо ким билэр. Мин арыйан көрбөтөм. Как говорится, все видно, мин компьютербин форматтаабытым, мин тугу да билбэппин. Вот. А, арба вебканы холбурбум, найс. Сейчас вебканы холбом. Хаус хараҥа олоробун манна пока. Нормально. Все принцип датан берем. А, не, оонньуу холбонно. Оонньуу холбонно, все нормально. Вебка даже аһар улахан механала. They like to roll the dice. By chance they came on Devil's Game and gosh they paid the price. Сейчас виден э оонньууну холбуом эһиэхэ. Коля оонньуу холб көстүбэт хайаҕат. Эһиги сөбүлүүр хорроргыт буолбатах хомойох. Сөбүлүүр хорроргытын короче кэнники оонньуом мин. Пока плаҥҥа бар, то абаһалаах оонньуур диэн да, но билигин буолбатах хомойуох иһин. Билигин пока не настроение диэххэ сөп. Билигин что-то хочу почилить, просто поугарать там. Так, language, English диэни. О. Онньоно кыратык аччатыам звугун, а то аһара улахан буолла. А хотя, турдум маны курдук. Так, онньону сотторон баран саҥаттан саҕалыырым дуу. О, так. Ну шо, го. Онно эмэ капхата вообще. Конкретно умно сеплю умайан саҕалыам по-любому. Давным-давно в волшебном чернильном острове жили-были два брата, та-та-та-та-та, и они пошли в казино. Казино было, они проебали души, короче, только местной барыгара. А, вот, он, короче, Капхэт, он хайаллар, кружек, вот, чашки кружек. Дууһата оһох хаалла маараллар, короче, дьявол контрагын толоро бараллар. И вот, ол тустарынан, если что. Ну, мультигар, короче, мультигар төрт манык буолбатаҕа. Мээнэ они просто угорают туда-сюда мультигар, акаарабайтык. Я-то думал, типа, он туох сюжет им буолар буолуо диэн аабытым куртай, типа, оонньууга бар курдук. Арейнтрис подпискаланды. Эбэтэр хайдах аҕалар. Спасибо. Туора суперспособность биэрэр биэхэ, чтоб биһиги ытыалыахпытын сөп гына. И вот, погнали. Так, управление сразу улартан ким, а то управление мне вообще не нравится. Так, право, влево, вверх, вниз, движение вниз, вверх. Прыжок заменить на вот эту кнопку. Выстрел. Ага. Спецвыстрел. Угу. Смена оружия. Бухалын. Стрельба с места. А, блин. Хотя бу аны я не могу поменять хомойохин. Не, мне так-то неудобно. Смена оружия, блин. Ну, смена оружия. Бля. Эти бар, сейчас, саҥаттан хайам. Движение влево-вправо. Мы крестовидно не Движение вверх-вниз, ага. Прыжок вниз. Туох В фильме Uncharted смотрел ду с Том, с Том Холландом аух пока көрөрүкпүн. Якуты. Здорово, Дим. Здорово. Да, мы якуты. Ай, Кирилл. Спасибо. Ау, спасибо, Бионса Койгар. Махталь. Так. Ну, проверка, как... ну, донат лято. Так. Прыжок бывало диэтибит, выстрел. Блин, мен выстрел манан оҥоруох баҕарабын аҕай. Так, выстрел. Теперь нажмите кнопку для отключения джойстика. А, ну вот. Спецвыстрел. Замена. Вот. Угу. Смена оружия. Да вот хер знает, смена оружия. Давай бу, бу кнопка буоллун. Стрельба с места. Рывок. О, рывок самое главное маны уларытыахпына. Да, вроде бы хэп буолла Но... Да, вроде бы. Да, хэп буолла. О. Ну, пальцы что-то умеют. Ну, хайдах? А, вот. Шоуларга ити Кирилл турар да мин Шоуларга ити Кирилл туруор да мин ааппыттан Арба задержканы арар жестко задержкалар. Задержка вроде бы минимальный которого чувак. ХДХ. Ну вот, он Бу кими хачы берер балаата мендирмин. Просто так от балды. Спасибо тебе, чувак, махталитет. Так, сразу... А, давай буолана оҕуруоттарга баран кырбаан киэхэ. Ну, син тугу эрэ өйдүүр эбиппин. Ээ, атын сиргэ ытан эйсим. Ой, блин. Таптырыллаалын. Опа, клоун кирбидилер от. Здорово, клоун. Немней, здорово. А, елка. Агронарм была яна. Картогум умно все-таки один сепле. Эльбахты эльбатини. А главное, бомбиганым их надо. Ну все. Дьиҥинэн без урона кыайыахпын сөп этэ. На изи. Нормально. О, на А с минусом. Ну, нормально. Икки урон ыллым, и все остальное выполнил. Так что на изи. Даже көрүҥҥүтү золотой тохтук бүтэрдим батты. Вот я красавчик, вот я молодец вообще прям. Елки-палки, я потерял свои деньги, если буллаххына миэхэ биэрэр диир. Но биһиги бэйэбитигэр хаалларыахпыт. Так. Давай буоланна баран көрүөх. Беги и стреляй. Так, билигин манна просто монеткалар мунньан баран газтаан ылыахпыт. Так, бу кыракый чемоны өлөрүөхпүн наада. А, хачча бар эбит Так. Угу. А пальцы-то помнит все-таки. Син мен өйдүүр үппүн Хас сылааста бүтэйген. Бүтэйген хаана ньааппын өйдөөппүн даҕаны. А, елка. Так, вот посередине. Так, бу кыракый... Вот так. О, изи. Бидде дэлбэтим Давай, өллөм айам яргылан. Биир пират онньугун биир эмэ пират оонньуута баар дуо диэн Dying Light 2 купи. Э, зачем покупать? Хэбилээппин мин Dying Light. О, на А кайдым, нихера себе. Ага. Онньуга төһө ыраах тиийэрбитин көрүөхпүт уонна сиплин. Так, опасная трясина. Сиплин То, а, арба, халлаан ханар киини кытта киирси ханаат. Так. А, уран хаталбатым де, ыларым бола диэн ауту. Еще было это бойнина элбэх буолан Иккиэ буолан, точнее, элбэх буолан. Табыллыбата. Төрдүөн буолан хатан табыллыбата. А, блин, атын кнопканы баттадым. Перепутал. Блин, атын сиргэ баттаан эстим Ну давай, сдохни. Какой тип игр любишь-то? Мин ыарахан оонньуулары сөбүлүүбүн. Ну, не сказать бы типа жестко хардкор, а вызов быраҕар диэн курдук оонньуулары. Ну, например, Dark Souls серия, серияларын сөбүлүүбүн. Ну, кроме второй части. Вторая часть не очень. О, изи. А, маны кынар тебе пат. Точно. Никогда тебе бумнаси. Ну, бастакы уровень на изи вообще на А рейтинга кайын батта. Сеплен иккис островка тиийэ оны сеплен кэйдиэхтэрэ еще айдык. Особенно эти вертолеттах уровеннарга. О, сука! Өйдүүбүн вертолеттах уровеннары. Прямо на конкретно мой был. Давай Brawl Stars. Не, ох, спасибо, без такой но не, Brawl Stars у него. Иккен оонньуур самый тобу абаха оонньуутун да. Икки буолан оонньуур еще и бойнун дииллэр да. Старстарын хөбүлэстэхтэринэ, конечно. А, так, повтор. Иккитэ уже хайаналлы. Оонньуутар, эй, оонньуутугар диэн сериалгар будет туохтар бааллар ээ, ровно бу туохтар. Туохтар диэн этэ. Жабалар. Ну хотя бу бидэстэрэ баҕа былаата, бидэстэрэ жаба былаата. Блин, чаты көрбөккөбүн олох. Тугу чаты көрдөхпүнэ тугу эрэ куоттаран киһим по-любому. О, ким Янка киирдэ, здорово, Ян. Кими талыыный да? Что-то непонятно кими талыы. Үһүс стадият хаһан болар этэ? А, о, все, сипин саҕаланы. Симулятор камни попробуй, да? Нет, там невозможно победить один. Это, блин, ровно который была. Аа, сипнелим. Өллүм, өллүм, өллүм. Эһох тынахпын седан. О, только не тигры, блин, тигрдер буолбатыннар. А! А! Мунан эрэ, мунан эрэ. Ху хата, тына хааллым. Так, эмиэ оҕустар, окей. Oh, yes, easy. Ну, биир эрэ сүрэхтээх. Рейтинг А биэрэллэр ини. Биэрбэтэхтэринэ дьаабы. Дьэ, здорово, дед, здорово. Э, этэринэр, кстати, звук хайдай. Звук бар говно олу. Ну, бу минусом. Э, чэ, ладно, кэнники. Хаһан эбит добивайдым на, на эту, на ашку. Так, блин, сразу онно баран киэххара. Маны тоҕо эрэ ультаараллар былаатым мен дирбин. А как насчет супер бани ман оонньуу дьутум этинен туох көрөр күлүүлээх түгэннэргэ күлүүлээх түгэннэр диэн рубрикалаах миэхэ ну рубрика летсплей типа вот онно көрөр прям мяналар нормально оонньообуппут үчүгэйдик ка табылаата А уран биэрэллэр да суох да бу абаһалар кстати миэхэ. А, биэрбэттэр курдук. Э, заебешьте. Элбэх бай буоланнар кэлэллэр сразу одновременно. Ну, ким хаалла? Короче, чумалар хааллар. Сегодня как раз смотрел эту игру э, на Netflix. Дииллэр батта. Когда хэбилээтин да, кстати, ян. Еще эбит хоохойт. А, да, кстати, ульта это, да, да, да. Вспомнил, вспомнил. Тогда Sword Соус вроде бы, не помню. Здорово, звук еще и да? Если звук еще будет, айбись. Так, ну, перед тем, как уль ультуалыгар, типа, выбери дилер. Окей. Мы еще бади. Какая ирония, дихэ. Балык балык тейджер. Норм, ну, вот, мин эми норм не ханы Э, сериалы. Критиктер вообще. Говно, говно диэбиттэрэ, блин, ну не знаю. Мин детскай диэхпин сөп. А так, говно диэм вот. Дымовая шашка. Бәрі, мен дүрбүнэ бу была Э, бу была ага. Маналовын, точно. Он... Но значительно снижает силу атаки. Не, атака на халларыха, дымовая шашка. Давай дымовая шашканы. Парирование... А, не. Чэ, ладно. Хаалларыха сорох. Аҕыйах туохпун. Хаччыбын. Так. О. О. Маны тоҕо инструкцияны барыахха наада буолаата. Потом, о, бу бу өйдүүнэ, выныр куһан бос буолаата. В этой игре надо убивать или э, скрытно, или шумно. Или шумно сложное, да? Тох? Супер бань. А, не. Sword so Socks. Да Socks. Вроде бы. Не знаю. Аня, бастакы система была. Бар, бар көрө дьиэтин болор билэр. У, да, помню тебя, тварь. Прям жестко өйдөөн потом. Олоҕум тухары өйдөөбүтүм боло. Блин, сигаретаны истим. А, сыһайан Так, главное, короче, Хайыха надо этих ха-ха-ха дириттен. Козухка надо, блин, кычырбым нэстим давай. Аны кыччакка бытарба. Кыччадыхан скоран блин түргәти. Здорово, здорово, дилдер. Здорово, здорово. Блин, близнецировал батах пожеже. Так, только не ураган, твою же мать. Нет! Ух, она нормально. Когда хана Леон? А, во. Да, отражай дал курдук этим дан. Блин. А, он не лагай, да, Краток. Я не кыммат я у кстати. А, изи. Ну, не прям изи. Биир үрэхтээх кайдым все-таки. Мин соторутааҕыта туох көрбүтүм BT Pixel тугун стримын. Кини улаана хаста да өлбүтэ бу уровеньга. Прям ынырык элбэхтэ өлбүтэ. Я такой, блин, лошара, я бы справился лучше. Ну, действительно, я справился лучше. Блин, детский оню диэтэххэ син аҕай ыарахан быһалах батта дииллэр батта. Да, син мэнэ ыарахана. Вот, оҕор, короче, да, биэриэххин сөп бойню, да, оҕон, короче, где-то ый иһигэр полностью кыайа уонна эйтээх куртойдук оонньуур буолуон, скорее всего. Так, смена оружия. Когда ты? А, во. Арба, во. А, чуть не сдох. Блин. Да елка. Кадра лыхая я помню. А вот он, да. Блин, эти розовыйдары дьигинэ ачаппаккар хайыхпын наада те. У, елка бармыта. Отражайдыхпын надо это. Так. А, ёппом бог. Икки хаалларда киһини. Ёппашмат мастара. А, он это не обязательно, Влад. Так. Так, хаччыны баҕас главное ылыахпытын надо. Ну вот, он бу буо кырбан киһи просто тупо. Блин, как ты посмел, тварь? А, чё? What the fuck? Тоҕо барбатым мин хатан дальше. Это загадка. Я не знаю, тут туох он. Блин, түһэн розовый. А! Розовый! Блин, хата. Так, розовый, дайте мне! Блин! Эти бар, биир сверху халым. Ладно, буоллун. Сейчас я, блин, бу оонньууга то есть блокация кэһэрим буолла. Да блин! Да блин! Сволочь. Иди бар, саҕалана. Гуфи, Гуфи, здорово, здорово. Да, сволочь ты какая. Ээ, дьэ, ыксаатар, ыксаатар да бытар синдром этого неудачника холбонно эми. Синдром неудачника диэни билээт. Короче, төһөнөн элбэхтэ өлөөт, төһөнөн тильтуете и все, блин. Ага. О, yes. Табылына. Так. Окей. Так, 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 так. Сирээс үөнэ өл. Тому мастары дьиҥинэн өлөрбөккө да бараан ылыахха сөп этэ. Чё я туплю тогда? Сахсырга өлөн иссэрэ наказание. Так, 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 оп, оп, оп. Блин, муннум кайда сейчас. Угу. Так, сраный босс. Вчера. Да, блин, анныбар бар буоллах диэн атын сири көрөйдьө. Ханта буддьалар көтөллөрүн көрөйдьө. Блин, отвлекает внимание диэни. Блин, чэпчэки уровень хайдах ааспакка дьон, мааттан быһыр. На ровном месте. Решил, решил, решил сам поиграть, э, друг, друг не пришел, да? А, не, я не предлагал. Кстати, Бунин. А так Костя Ломбар, о нем, о нем это дам. А, меня танкастим, вот я дебил. Так, окей, камера под... Ой, Гулан, подписка, ладно, спасибо. Ага, бирбар. Да, блин, ёп, пашмат, ай, өлөрүн мин. Саатта. Ыксаабаккара, ыксаа, блин, ыксы ыксы ойнуун дэлбит оҕоро. Хотя ыксыахха наада буолуо, скорее всего, тоҕо диэтэргэ тоҕо диэтэргэ төһөнөн түргэнник уровены кыайан төһөнөн эйиэхэ элбэх үчүгэй үрэллэрин. Да блин! Да я не могу, блин. На, на чистую кыайыахтаахпын онньону. Подчистую кыайыам блин. Вообще бит да урон ылыам суоҕа блин. Вот көрөөрүн блин. Эппэтэ ехали. Так, дятел Вуди. Тоҕо ол диэки ыстамматым странно. Тоҕо эрэ ол диэки ыстаммакка хааллым. Сейчас. Сейчас, барда, барда. А, блин! Ничего не видели. Все нормально. Ну чё, чё, биир урон туойалаах буоллаҕай да. Мунулаах маһы көрбүккүт да хаан эбит. Эти курдук. Так. А, монетка, сволочь, блядь. Так, блин, ыксаабакка эрэ бу буоһу кытта. Просто, блядь, турон биир манна. Да тоҕо кэлбэтэй да? Вот. Кэлэрэ буолан манаанаххай олорбутум. Блин, эти бар, сволочь. Ай, бал курдук. Чэпчэки бай сири аһатаан ааспакка дьаан. Блин, блин, кыыры он тахсан бараала бу уровеньтан. Нахер он нужен. По сути, блин, просто хаччара ыла маны сүүрэҕинэ. Оны өттө. Бостарин наатоохтар. Бостарин элэртем не обязательно манна. Ну, тух буоха кэлиэ. Чэ, бүтэһэ карай. Торып. Так, дятел. Сейчас все будет. Реально каемся, бля. Я учел свои недостатки, короче, свои, блядь, косяки. Он на... Блин. Точно кайахтаахпын. О, fuck you, блядь, эти бар. Хайарыбын. Отражайдарыбын, оннук бэ ола. Конечно, блядь. Пошел нахер. Бытаан байалар делох. Сука. Так, ладно. Ага, вот, просто катают он. Тупо просто катают. Во! Блин, эрдэттэн икыныхтарын, сраные разработчики. Ыкса да бытар курдук те. Ото эти ай өлүөн надо, өлбүтүн кэннэ оланан кэтэһиэхпин наада хаһан кини хүтерин, онно дьэ чон биирдэ барыаххын сөп буолар. Э, чэ ладно. Зато кайдыбыт, зато кайдыбыт, айа. Так, мен дирбине манан туора кистэлэншкэй баар этэ мен дирбине. Ыһоохту. А, не, кистэлэншкэй ыһоох эбит. А, кэллэ, кэллэ. Да блин, дай мне монетку, please. Я вижу, что была на монетка баарын билэбин. Көрөөт эти туоҕутай. Сүгэ бар баты. Сүгэ кэннитер ол туох турар дии. Монетка. Хаччыгын аҕал сука. А, эти бу аһай өлөр өлүккэнэ мин туорааппын диэтэ что ли. Все, ладно, давай попробуем. Все уже привыкли, да? Не бесит игра уже. Ой. Так. Блин, туох тапочкатын билбэппин даҕаны. Да, хата хоруона ылан кэстим. Топ. Чэ, өлөн иһий. Yes! Ровно, ровно, ровно. Вообще кып-кыра хаалбыта өлөрүм. Парируйдаабатым вообще тугу даҕаны. Ну, вообще красавчик. Ну, зато биир мүнүүтэ иһигэр кэйдим. Изи. Уран бэт алым. А, вот, туораата ити Сейчас. О, монетка. Аҕыс койдаахпыт. Нормально, сеплинтуми татылаан көрүөхпүт. Абысы койобутуна. Так. Так, маныл баппы маны. Так, первое... А, первое парирование автоматически. А, то есть парирование будет автоматически. Так, меха... Либо бу надо. А, бу бар бат, самый имбовый эффект. Давай, не хочу. Блядь, то бу самый имбовый хевин. Сейчас, когда ты. Так. Короче, Боннатор маны 9. Боннатор маны 9. Все. Изи. Так, ол аллара тох бара тох тох это А, тох тох все. Джойстигын, джойстигын ойнолор да, джойстигын ойнолор. Вот мультигар буки жестко еще оҥоллубут Реально жестко маарытын еще батталлыбыт. Только хомойохан кини казиноны ыппат тугар. Тугар это. А, сериалыгар манна оллана кини сериалыгар кини тугар шоу ыытар это. Радиоға. Да, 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 да. Блин. Да, бу иккис уровень ыарахан этэ менеджер бина. Так, бастан ханна барар? Бу анна барарбыт ту эбэтэр. М Так, балар кытта кэпсэтиэххэ эбэтэр менеджер Ага. Так, клоун бар. Маны хаста өлбүппүтүн билиэхпитин сөп быһалаата. Да, төттөллүбүт. Онньону бу төттөллүбүт. Чалаат. Бессмертия ойнуохпутун сөп этэ. A great slam and then some. You're up. Блин. Э, тугу тупигана. А, атын кнопканы баттаан истим. Парируйдум да мин, елка. Парируйдохпун баарбытым даҕаны. You're up. Терясь клоуна. Давай, өлөнүсэрэ. Кстати, онньутугар бу... Эй, сериалыгар онньутугар диэн. Сериаллар итики көстөрүнэ. А, я не туда ультанул. И не культала это, я забыл. Мен дүрбүнэ үһэ манан туран баран хайталы хайбет. Семен өйдүрүппү. Только куотуохпун надо было, блин. Блин, биир сүрэхтээхпин. А, да бу стадия, бу стадия это самый куһаҕан, самая отстойная стадия, блин. Пингвиннэр иҥкэлэллэрин булаата мен дирбинэ. Ща, ща, көрөрүн. Да-да-да, да-да-да, елка. Я помню это дерьмо. Усюка. Так, пингвиннэр... Пингвиннэр хата элбэттэр, что ли? Блин! Кыранан дьиҥинэ. Ну, наһаа кыранан буолбатах. Симмэни. Да блин. Так, блин, маска ыйыхтаахпын доҕор. Тэстээн эти бар шарик. Зря ультанул. Чоолу. А, бу түттэн эми тахсыхха эбит, что ли? Эти түттэн эми тахсар эбит. Ёлка. Да блин, ёп, пашмат. Эти дики турар куһаҕан баа хайдара. Мин бу оонньууну оонньуурум эбитэ буоллар уже давно То ноутбугум алдьаммыт буолуохтаата. Ну, как говорится, терпение и труд, все перетрут, тем баран. Оонньуур буолан. Не, бумерангнар самай имбалар механалар. Да блин, вот тут тайм это Так, yes, вот тут. Тоҕуруон биэрбэппин да. Come on. Шо? Ой, мама. Не-не-не. Так, сейчас. Все, приготовились, быстро ыарахан. Ну, үс сүрэхтээхпин, так что нормально. Блин! Умнайсың маннык баарын. А, глазах рябит уже все. Тугу билбэппин, тугу да көрбөппүн. Өл нахуй! Өлөөл доҕор! Yes, ухата! Кып-кыра биир үрэхтэ. Со второго раза, изи, бэм! Ну, на самом-то деле, Архамбайт где, кстати. О, даже Ади, нихера себе. Е. Так, купон туора биэрдилэр. Сейчас мен билигин... А, дальше мен хатан барбаппын. Там аны драконы кытта пока сайзер санам суох. Ол онтор давайте манна баран көрүөххэ. Так, самолету манна кэнники хаалларып. Самолет ыарахан баайта. Давайте буонна бычучный кытта охсуох. А, три раза я проиграл. А, ладно, ладно. Нормально, три раза да, наверное. Все, пини. Так, Пакмен. А, уже ли? Изи. Нормально. Эй, курва где-то. Так, а, меня дюйм бу кыракы пидорастыр. Блин, жестко умайан аҕай биэрбитим эти оннуга. Кыракай пиздюк диди. Онньуур этим мен өйдүүбүн точно. Да, бу кэллилэр елкалар. Ытар им батта. Зачем? Зачем я стреляю? Зачем? Куда, бляха, нарбны? Ухо-то езди. С первого раза, с первого раза в чат кырдьыт. Мадык болар Бастаан ньурба жестко ыарахаппытым эти буолбут оҕолоро. Бу плюс ситэри блин, а с минусом биэрэн киһиэхэ вы чё? Так, ладно, окей. Баронессаны зайдут. Осталось... Э, маннык темпадан оонньонук полностью кыайарбыт буолайын да. Ну давай бастаан манна баран көрүөх. Чэ, беги и стреляй. Балантын или кыыскын кытта оонньоон көрүй. Не, мин кыым хатаабат. Балантын буоллаҕына оонньуу этэ даҕаны... Блин. Балантын оонньуу этэ даҕаны туох... Кини же туох этэ? Хата оонньоот, короче. Мин кытта. Не то, что не умеете играть вот это, а то, что типа... Да блин! То, что просто хатан табыллыбат. Потому что бу компьютерга биир компьютерга хатан анньанар буоня. Фармига маппыт да хатан. Ха, блин, фармига мат эбиппин. Так, манна тоҕо Ой, елка, я думал, сейчас сдохну. Да, соус эти бас. Так, Алена эһиги. О. Я пошел нахер. Так, хот-доктора атылыр маҕаһыын что ли? Куда ты, блин, телепортируешься, дурень? А, хот-доктора тылаат, хот-доктора атылыр туох кэнники кэлэр этэ манна. Где-то будики бар была, там мен Бля, елка, тоҕо тоҕо эрэ ылыахпын наада диэн төбөбөр тоҕо эрэ диэн киирдэ уонна ыстанан кээстим акаары киһи курдук. Так. Разноцветные шары не, долж, не должны мне дать пизды. Музыка. Кимера хадыкра ютубер Николаут от его музыка. Тьфу, хата. Блин, давай торгамас. Иди нахер, блин. Ха-ха-ха-ха, Энди. Так. Мануға салықпытын надо. Хата. Чуть не сыканул, блин. Так, изи, Эндини. Сейчас я, блин, изибин көрдөрүөхтэрэ. Шайдык. Бу туох тыл саҥалыы дьэрэбит олла. Чатка оройнар, что это такое, блин? Туох кылы эти? Туй бу вообще? Стоп кадрдан көрүнөр мен стоп кадрдыр кыҕым суох. Давай, өлөн иһин эрэ. Ровного бока. Фух, все. Вроде же через Steam можно на разных компах. Можно, только жестко улахан задержкалаха. Прям жестко улахан задержкалаха. Урку да у него иккинче уон Аллах мен Уонна вообще хаалбатах а то. Ну стилистиката крутой буолан кырдьыбат даҕаны вообще хаһан даҕаны. Так, бу кыыска Туар диэхпин наада буолааты. Ну давай бу анна баран көрүөх. Джины кытта хэрилиэхэ. Блин, уровень с самолетиками это самое херовое механа. А, а, елка! Чэ, ладно, первый блин комом. Саатар уровень который гипнотизирующий бай. Так, бу сирэйдин сирэйдэрин эһиэххэ наада буолаат. Мейдирбинэн. Ай! Не, өссө биде. Ага. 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 А, Бенсон. Все. Окей. Икки ол оонньоотоххо быдан ыарахан буолаат эмиэ диирмэн. Ну, то есть здоровьелара быдан элбиир буолаата. Так. Блин, хараҕым иирэн эрэ задний фону көрө-көрө, блин. Ай, дүүн мини. Тэ өлөҕүн да уохтуен. Өлөрө елка. Хаан өлөрө буйун. Ух, это, блин. Хаан өлбөтө буола дии дьиэтим. Ульталары дьиэтим. Почти кыраны ульталыстым. Не, реально задний фон. Прям пипец. Бимс! Сепне ытылан саҕалыа. Блин, эти ытылыр ыыппат эти ытылаабата буола дии санаабытым. Умная Сейчас. Хочешь говорить, э, пройти то? Сейчас, тохти. Хочешь э, гореть, пройди в сеть Hard Mode Hotline Miami 2. Не, что-то не хочется Hotline Miami. Тиистээх быһыктар ханна көрүөххүт өссө да? Так, окей. Не, мен сеплен ульталаан кем сразу эти кыһыл дьахтар тахсыбытын кэннэ. Здорово, еба! Сука. Ну, давай. Yes, все, сдох. Сифу ааспытын что ли? Да, Сифуну ааспытын тоқ көрөр прохождение. Ну, там, ааспыт стримы. Не-не-не-не-не-не. Ытылама мигин эти бу бэргэһэ ытылыман надо миин. Ытылама, блядь! Ёлка! Ровно инитер туром атакары кии курдук. Хас фазалай да көрбөккө алым. Бес фазалах балах это Эти Пиноккио кэнтин Блин, эти бар таптырылдың кәстім. От фона тух подташнивает, ну да. О. Угу, я помню Юхэнен. Потом Ванан. Потом Юхэ. Ну, хотя рандомно кэлэллэр буолаат. Да, рандомно ведь. Опа. И теперь... А, бубьюн. Кэлэр баты саатар. Сорох эти мумиялары отражайдык мы хөп болоду. Охту. Интересно. Зря айттым. Кэлэллик тебереметер. Ультаун зря баран истим. Угу. Так, ытылама мин. А, ытыламан. Да, сука, самолеттах уровеньдерин наһаа табаа көрөбүн. Да, бу кэнниттэн өссө биир стадиялаах, вот өссө биир твар. О, fuck. Өссө биирдэ. Кстати, если хочешь немного разнообразия, то родишь. Истиэхкэ хааллым. О, Hotline Miami мен уже өйдөөппүн даҕаны. Эмиэ анньан көрбүккэ. Блин, урон ылан кээсим. Чэ буолла, насрать. Это просто рофл, шутки. Ради... Так. Чаты көрөмүн сеплен хайаан алым, ыһыллаан аларым була. Если, кстати, если хочешь немного разнообразия в Hotline Miami 2, то рекомендую сюжетные карты от KCD. А, билбэппээн тугун. Это просто рофлы, шутки, мясо, матюки. Кто для тебя самый сложный в этой игре? А, либо если хочешь нечто серьезное, то пройти трилогию Хантер, Хантер Шанвал, Шоувал, Хантер Ред Стар, Хантер Бразерхуд. Билбэппин, что за Хантер это олар. Кто для тебя самый сложный бойнигада? Билбэппин. А, туох Железный гигант. Туох диэн буолар. Туох эрэ туох диэн это умнайсым. Стальной гигант. Во. Көрдөрүм, короче. Если тиийдэхпинэ көрдөрүм мин эһиэхэ ити онньуну. Ээ, онньуну. Блин, эти бо. Ну, короче, бу самолетиктах уровеннара абаһа көрөмүн. На стадии саркофага прижмись к самый верхний уровень и кидай бомбы. А, кстати, бомбалар бааллар баттым. Ыталамын өлөрөрүм буола дьаһанна оны. Да блин, түргэнин. А, да, отражайдым дьаһанаабыта. Блин, аккаарабын, блядь. Сейчас, сеплин. Сеплин табылыннааны көрөм эрэ. Блядь. Блин, ыарахатан эрэбин бу уровень. Түөрт стадиялаах буолан ол иһин буолуо, скорее всего. Сволочь на ровном месте, блядь. Саатар, бу фон саатарынар куһаан миэхэ. Харахпын киирдэрэ. Твою же мать, саатар толкуоскаларый, блин. Толкуоскаларый. Атын тумит таһаар, пожалуйста. О, саатар маны таһаар. Блин, эрэйдэх баайбыт. Руска аһарыныахха наада. А, кыдьыкты харам ыйдьанары. Прям пиздец, харам вообще эргиллэ сылдьар миэнэ. Саатар куоскалар, куоскаларгын ыл мантан. Куоскаларгын ыл диэтэххэ. Все, съебись. Team Fortress для него слишком, слишком. Кстати, Team Fortress больше игрового разнообразия, да. Блин, эти бар, чаты көрө олороммун. Сыыһа хайдьон. Мин Team Fortress хаан да үйэбэр үчүйдүк оонньообатаҕым. Блин, атын киинэ эстим быһалаах өссө да. А, не? Урон все-таки барбит. Говорю, как... Медик мейн. Чё? А, ты насчет Team Fortress де. Ну, хз, билбэппин. Эти соревновательно не особо наһаа Сука. Да блин, түргэн байды кытылыр сороҕор. Хер его, почему? Элер, нахер. Просто сдохни, сдохни, Пиноккио. О, өллө. Так, последняя стадия. Ай, блядь, селяпен барбады, потом селяпен үтере ол диана там. Хер-то там, блядь. Не, харам иде все-таки. До свидания. Бу киини кытта кэнники ойнуохпут. Реально харахпын жесткий иидден О, блин. Кии хараабитта. А, сука, аны бу эми самолеттаах уровень это вот. Ча, ыраах ханна да барбаппын буолах. Ну хотя бы быть синющий босс. Мне нравится босс. Блин, и не умная. Мувсетом умная. Ну-ка. Сука. Чэ ладно, хайдах баарына оонньоон Пускай что будет, короче. А то Overwatch соревновательно не вот там наһаа Я бы не сказал, типа, Overwatch. Ну, мин соревновательный режим вообще не опытный, если что. Я чисто по угару табаарыстарбынан киирэн играю в свое удовольствие и выхожу, короче. А если тильтую, все уже выключаю нахер. Блин. Мех самое главное. Туох надо мех. О, сука, маннык стадия бар это вот. А, блядь. Ну хотя син. Алдаранан барыхтаатым, блин. Это даже не последняя стадия, блин. О, сука, ури... самолеттах уровеньнар, блядь, наһаа таптыыбын мин. Вообще света. Вообще не туда. Ну, зато бу стадия түргэнник тиийдиир. Урон биэрэбин да суох вообще. Ну-ка, өлөн... Өлөн испэт ти буйун. О, блин, коронан. Зря там она, блин. Ай, блядь, бу мразь бар этого, который жесткой бай. А, этим отражай дохуя это, иди. Тебе пизда. Пиздюк. А, бұны табана кем. Сейчас. А, опять момент. Эх. Так. А, да блядь! Да ёпом бог! Кыра да хаалбыта дьиҥинэн. Твою ж мать. Кыра хаалбыта. Э, чалар, өссө Да блин, таарыйбатым даҕаны батта. А, все. Угу, угу, угу. А, да блядь, ами. А, я пиздюк, я тупой! Что я делаю? Так, тарема ми. А, тарема! Тарема, блядь! Да, то он назад к карте диэн костюме. Оу. Так, кэллим. Сейчас. О, пока без вебки поиграю. Давай, сучка. Кайахтаахпын по-любому, блядь. Толя настолько всем понравился, что айдитин көдьөнөрөллөр да дьон. А, блядь, ровно на ровном месте Белбак. Конечно, сука. Сейчас. А. Блин, самолеттах уровеннары иккис чаһыгар эппэттэр не надеюсь. А то реально пиздец. Да почему это так всегда, блядь? Еще байтык хайан истэни. Во, маны курдук стадиялары холбу-холбу идер. Сымыттаргын бырагатталаамана. Да гребаный рандом, блядь. Ну, классно, хотя бы стадия. Зачем я это сделал? Макарон просто. Так, я сразу. Бэмс! Таптым буотахта. Эли, мне ульта барахпытым батта. Тварь! Тварь мелкая, Эли! Ага. Ух, это! О! Да, блядь, тоннугуй, сука, Да, блядь, топ-топ-трлоуный. О, да биир чыычааҕы, блин, отражайдарыбын оннук бээ буолла. Ну, конечно, красавчик просто. Да биир хапалах тут, уоныахпына биир хапалах. Сейчас. А, да блин, эмиэ эти хаҕыттан иҥнэн түһэн. Да сосоктарынан хаһан да ньооппун мин бонньону, блядь. Сосоктарынан ньудьуону. Да, не, На э, на стрелочках баданка куахан эбит бойню. Аа, аа, оннук пеолла, оннук пеолла. Да, сука. Мин, короче, маннык диэххэ наада. Мейбер маннык диэхпин наада. Эти кыһыл чыычаахтары отражайдама, блядь. Нахуй они нужны? Думай об собственной безопасности, блядь. Бастыгы очередь. А, ну вот. Пиздец бытам мне инди товары. Хер знает почему. Хойутаан бай толкуйдуони. Аһарыны ханааттан бисир көтөрөбүн. Ытылаабыт ордук на. Диэ курдук. Бу бар, эти бар, этини эппитим мин билэ. Кыһыл чыычаахтары туох диэбиппиний? Да ладно, кыһымаппын. Өссө не гыныма... Блять, аны гынар бә олла. Ну все, хат. Эн кыракый чмо өлөр баһаалысна блин. О, чуть табыллас. Өлүй, баһаалыста, ты чё, блядь? А, я сейчас дохну, бля. Э, ох, ты нахпа. Нормально, нормально. Вот тебе пизда, короче. Та, таптырылдыма! Yes! Хата! Аа! Аа! Ыксааман ахтан спокойно ньээдилэр ата. Ай икки минутаны бу ньаҕайданным маттабыт. О, даже ааҕа кайдым. Блин, очон джинсы, блин, так кыйахпын надо. Да блин, джинсы, блин. Кырбаемся, блин. Бля, мин изи чычааҕа кыайдым, изи блин, джины кыайым. Отвечаю. Блин, тэбим ойдьанар. Блин, бу эрги... Да, эргиллэ сылдьар фону көрө-көрө, блядь, блин, тэбим ойдьар ола. Блядь, давай, да. Өлөрүөм мин эйигин хаһан эмэ. Бырыга буолбатах буоллах кажись. Кстати, кыракый самолет буолан баран адьатахпын хапта. Да, адьатахпын хаппыт. Только бытан уонна гаджетан. Э, түргэн соҕус гаджетан сөп. Да ровно буолбакка, блядь, иди нахер эти шюрикен. Ну да, блин. А, не-не-не, давай по новой. Миша, все хуйня, давай по новой. Все, блин, я. А! Fuck the shit. Атын Сергей Хаятым, вот я дебил. Давай, С. Давай, давай, давай. Да, блин, истиэнэ кэтиллэн алым буолбакка. Оо, бу кэллибит ээ. Э, эстэн Чэрэ. Давай, гений, тур толкуйдаата. Ага. О, Пиноккио давай, Пиноккионы сиплен хайым, таһарым. Ай, вообще, блядь, генийбын инде була. Джинни баны. Блин, насрать, насрать на красные. Да ладно. Да ладно. А что надо делать? Эстерехпин надо. Ытыма! Да! Пожалуйста, пожалуйста. О, заебись. Эппитим диизикэйим диэн вообще. Б с минусом. А, ну даже Б мене. Спасибо. Изи. Вообще не спотел. Дьиҥинэн илим барда тоха тирнээл. Платином здорово, 9 тебе здорово. Көрбөккө дьон мин онньону дэлбөөнньө дьөр буолама. Так, без сокойдахпын, без сокой бар мин тугулабыный. Давай мин автопарирование ылам. Карты спецатаки можно зарабатывать, а можно просто подождать. Ага. Валя тугура ыытар баттам миэхэ Стимҥа. Сейчас посмотрю-ка. Туора онньуну атыластир что ли миэхэ. Shattered Tale of the Forget King диэн ааттаах туора оонньуу бар. Ону ону көрдүүр. Кооперативтаах? Не? Без кооператива. Типа Dark Souls образно у него лахпатта. А, чат. Тохтян этой көрүҥүтүй. What the fuck is that? Көрүй. Что это за игра? Шо это такое? Блядь, ты чат. Мен бастыкын көрөйүн. Тор Dark Souls комарынырды. Да, что-то Dark Souls подобие. Но зачем это, если есть Elden Ring, как бы? Смотри, Elden Ring тахсар дии Бодин на надо. Ну, музыка прикольная. Зато. Не, что-то маны поделка на них умарваппына. Конечно, Souls-like любим, но я бы не сказал, типа, жестко крутой бонни. Ммм, Тора RPG элеменнардаах, там тугур надо платформердаах. А Ну, короче, игра не мое. Бэппен Валя. Я не хз, что это такое. Elden Ring же езжи холла. Elden Ring езжи. Езжи, да? Ехе. Во. Ханна музыка тыгырый да бу? What the fuck? Тоҕо не уме... Блин. Ханна музыка тыгырый дии? Вроде бы Steam'га тыгыр, но Steam'га мин саппытым ити онньуну. Э, музыканы. Миэхэ син бир тоҕо эрэ заднем фоне тыы-тыы турар дии. Да, кыдьыкты этэ ханнар тыгыр эти музыка? Вот ходи, ходи, ханна тыгыр эти, этиҥҥити миэхэ. Да, Steam'га тыгыр, пошел нахер Steam. Сирэй сонньута. Көр, арахсыбата. Блин, чат, көрүҥҥүтүй просто. Музыка Steam'ҥа тыһыы турар диэн көрдөрөр. Steam'ҥа вообще она ханна закрытый батта вообще. Ясно, понятно, тохто. Окар. Вырубить нахер звук, например. Сука, ханнар ты турар, блядь. Блядь. Көр бу. Маны гыннахпына нормально. Ну, Steam'ҥа ханнары тыһыр, ханнар түгэх ханнары глюктанан баран тыһы-тыһы турар. Тварь. Сабыллаан короче. Нахер. Мен КПХ-та эми хаван кайс. Чэ, ладно, эбэтэр КПХ-тын манан бүтүөххэ айкам что-то халайдым. Что-то кыдьыкты халайы барда. Тоник бактыр эбит олар интересно. Что за баг реально? Стиму бартын вроде бы арааран туруоробун. Хэп. Она син бир тоҕор тыһыр. Билбэппин хантан тыһырын вообще. Мен вроде тахсарбар, короче, эти э, вкладкаттан тахсарбар, барта арааран баран тахсыбытым. Эрэйдээх баай, короче. Можно и Руинер сыграть, сыграешь. А, Руинер. Действительно. Вот Руинер музыка-то четкая. Просто послушайте отдельно саундтректор. Ну, конечно, 40 саундтректор, саундтректор тох баева бадахтар там жестко мега популярный, как этом Hotline курдук буолбатах, но ол эрээри нормально, годно. Меня нравки. Ну, давай поговорим, дилер. Ну, давай поговорим, давай побазарим, давайте, пацаны. Төмить музыка ең холбо мимо на заднем фоне. Тыһатын олоруха, кэпсэтиэххэ. Балантын онньур буолаҕын да кини Days Gone онньу олорор. Так, э, пацаны, кто еще катает Team Fortress 2, добавляйтесь, друзья, в Steam профиле, если на... Я не играю, чувак. Если бы играл, добавляй, да, это. Покажи рисунки, Коля помнит, ты круто рисовал сиси. Ну, ВКонтакт, ВКонтактике киирин, мин страница бар, он, он киирин. Мин уруһуйдарбын көрүөххүтүн сөп. Можете лицезреть и дрочить сколько угодно. Давайте, пацаны. За это меня могут забанить, так что Михаил Алпа. Кадрбаппа. Диабло бастыгытын оонньоо дииллэр. А. Не, что-то, что-то Диабло оонньоохпун Атааппын мин Диаблону, если что. Мин хандан дьон көрбөтөм. Мин үсүүн кып-кырдык оонньоон көрбүтүм. Реально прологун эрэ ааспытым. Я такой, э, что-то не мое, не ханаабытым. Все-таки изометрия курдук оонньуулар миэхэ ыарахан баайтык киирэллэр. Ну, кроме стратегии. Вот сижу, думаю, омикрон или нет. Я уже болел, дииллэр. А, наконец будет до конца проходить то. Наконец будете до конца про проходить. А, туох-то, Cuphead-то? Не, Cuphead Все-таки мне просто оонньуохпун баҕарбытым сериалын көрөн бараммын. Ну вот, я дозу удовольствия уже получил диэхэ. Ну, если хотите, то, может, и продолжу. Хаһан эмэ. Эмитэ. Кстати, эмэ диэн тыл суох эмэ диэн там өбүс эмэ индио курдук. Эмитэ диэххин наада буолбатах да. Хаһан эмитэ. Вот это правильно называется. Хаһан эмэ. Барабын дио курдук иһиллэр а то. Сука. Диабло первое говно, Диабло 2 классика, Диабло 1 даже мясной как кто? Мясной как 2. А, не, даже, даже не мясной как вторая. А, еще нету слова нету. Нету. Ладно. Нету. Не, э, не, не тудин. Тыл хохта, кадишты. Эс, механар барола, механ. Барола? Кадыр Просто жаргоны, которые приелись, он, э, короче, мен ебитер хатанан қалбыт, он э, паразит курдук сылдьар. Скорее всего, жаргон. Так, вот та-та-та, Elden Ring оонньугун да таҕыстаҕына, конечно, конечно, оонньуун, миэхэ предзаказана уже турар оонньуу. Так, покажи рисунки, где можно поговорить. Вот я недавно с сестрой встретился, а она контактированная, а, я думаю, сижу. А, вот ол недавно и там, омикрон, не омикрон. Ну, вот хер знает, ону буоллаҕына уже туохха баран поликлиника баран, эбэтэр поликлиника звонуун сказать, типа, блин, мен, кажись, контактнайбын, давайте, как мне делать, что мне делать. Бэйэҕит кэлэн анализ ылаат эбэтэр все-таки мне пойти и там анализ сдать диэн. Блин, мин анализ давай даабытым тыһыынча хаска эрэ, блин. Дьиҥинэн бесплатно бэрэбиэркэлиэхтэрин сөп этэ дьиҥинэн. Ну я, сука, барбытым поликлиника. Хаччыбын, значит, бараабытым, беремебин бараабытым, оны өссө, блин, передачу өссө дьоннору сыһырыахпын сөп этэ, да? И еще что-нибудь обхватить, ну, там, хз. Там, жестко куһан диваннык паас. Ол еще бэйэлэрэ кэллинэр онно айахпын хастынар, муннубун хастынар там дьиэбэр хыттахпына. Оннук быдан ордук миэхэ Так что них тиий, короче. Иһи гони гыммаккыт сөптө. Онно мин дьиэбэр кэлэҕит, онно айахпын уонна муннубун хаһаҕыт диэн. Как тупо звучит, но кыдьыктыйник тиийд. Оча кэлиэхтэрэ уонна хаһыахтара. Коля, где дрочить? А, ну, блин, чё, под одеялом, не знаю, мамкан көрбөт береметигэр. Вот попадетесь и такие, блин, ну чё, мам, чё, туох диэхпиний, блин, твой сын долбоёб, блин. Кстати, онанизм туһунан, короче, туох кинигэ бар батта. Чак Паланик кинигэтэ, называется, короче, Кишки диэн. Вот. Хаһан попробуйте почитать или даже аудиокнигатын истэн көрөр. Кып-кылгас, там сүүрбэ эрэ мүнүүтэлээх. Ну, мен блин, даже билигин пересказтыахпын сөп, если хотите. Говорят, что у меня неплохо получается пересказывать сюжетки. Коля, очону эн очону эн айдиин этиийдэ. Мин айдиим туоххаттан бара? Туох Steam описание. Э, стрим, стрим описаниетыгар баар буолуохтаахпын баҕар. Ну, поищи просто. Булуон баҕар. Эбэтэр просто введи туохха Steamҥа киирэҕин, уонна найти друга, там, сайкод диэн, и вот. Скорее всего, миигин добавляй даватым буолуо. Если, конечно, у тебя этого нет. Dark Souls, Dark Souls баар эбит олор хайыам этэ. Добавляй дэмит. Мин ЧСВ индиэн буолбатах. Просто мин дьоннору подписчиктарбын иэн добавляйдыр этим туохтарга, Стимҥа, там ВКонтакте. Потом они начали, блин, спамить там, CSGO ыҥыраллар постоянно Стимҥа, ВКонтакка ула мээнэ-мээнэ суруйаллар, типа, хайы ол оҕону хайы дьааны. Блин, это меня бесило, мин черный список сорохторун бырахпытым, сорохторун было просто принимайдавап потом. Вот. Эти курдук, короче. Миэхэ радуга эрэ бар. Не, радуганы не аппана, чувак. Ну, можно было бы, если добавить, типа, он сделать так, чтобы, типа, меня не отвлекали, кроме, типа, тех людей, которые, типа, мин оонньуур дьоннорбун кытта. Сделать так, типа, туох диэн Steamҥа бар дьонноргун там распределить типа важные, неважные, оонньуур дьоннор, оонньуур оонньообот дьоннор инде курдук арааран баран не такая ебатория не на туох них Гаррис Мод отчуона ну Гаррис Мод может быть оонньоон көрүөххэ но блин не не время не, не настроение диэххэ Мин үтүөрүөх курдукпун дииллэр. А, ким? Слава диир. Давай поправляйся, Слава. А то айбал уже икки, иккис неделян уже хоохун биэтини кытта там шоулурга индин. Сказали, что смешариков и фиксиков будет переводить на якутский Вали и Колю позвали. Нет, к сожалению, Беха вообще не обратилась. Ну, биһиги бэйэбит такие то сталкер байдьоннор буппаты, которые кимиэхэ да особо улаханнаан туох. Онно биһиги холостарбыт особо типа сексуальные буолбатахтар было, скорее всего. Но было бы прикольно, если бы позвали, мы посмотрели бы. Хайдах озвучкалыылларын, хайдах гыналларын, хайдах үлэлииллэрин хотя бы көрүөх для интереса көрбүккэ. А так, типа, озвучивать мультфильмы Анратах НВК, если бы платят, то заебись, баран озвучкалан кэлэн. А если не платят, просто на инти... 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 Блять, кто тем это интизиазм, вот. Он пулана чона. Не, не, что-то не хочется. Не то, что я типа жмот такой, блин, хачер эту выраз учкала. Не, он по ботах. Просто мин бэйбэр основной үлэлээхпин, зачем мне туда идти, тут постоянно я озвучиваю эти мультфильмы, да? Мне и так основная работа нравится. Вот. Оччоҕуна аҕыйах эрэ дьоннору принимайды принимайдары миигин Толяны а. Ну не знаю, блин, туох туох тугу ылаҕына туох барыса барыстаах буолаҕына если мин эйигин добавляй табаарыстарбар добавляйдаатахпына типа туох диэн буоларый И ты не будешь, надеюсь, заеб... заебывать меня там, о, раз. А то онук индивидтер баалар, которые мэнэ, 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 спам, надо спам, CSGO, давай я нюхай, диди меха, суруй да суруй буолалар мас постоянно. Оннук это меха. Он мин кыырамын бараларын хортортан кэспин. Сори, пацаны, но так дела не делается, диэн мин эйигин кытта что-то хайахпын бар баппын диэбитим. Ну, может быть, если эһигитини кытта оонньуохпун баҕардахпына баар добавляйдам. Вот без проблем. Мен ону курдук бэйэм подписчиктарым подписчиктарым быстро кимнээҕим булбутум дии. Костялааҕы булбутум, Славалааҕы булбутум, Джектааҕы, Найтааҕы булбутум вот. Только Джектаах Найт уже хуохтар по причинам этого. Дискорда, блин. А то я их добавил, типа, провалом, типа, кычапупара, они такие обиделись и ушли. Или Антон был батадовал, или просто у них... Я их заебал, типа, своим то, характером, своим поведением. Скорее всего, второе, но, блин, особо кыһаммаппын. Я такой человек, туй ол мехал, я атахтары. Өһөргөнө атахтары. Пускай, если бара болохна, то и бог с ними. Блин, мин кинилэргэ кыырбаппын даҕаны особо. Если людям некомфортно, мин кытта да, ну, туох диэхпиний, хаалын күүскүтүн күүспүнэ маны хаалларбаппын айда. Пускай, если хотят, то идут. Я их не держу особо. Ну, а так было жалко, серьезно. Было жалко. Типа, инник обиженкалар буолуо диэн там. Ну, такие дела. Тупо прикиньте кого-нибудь фиксика, а говорит он голосом Коля просто пиз. Не, аһары дьиикэйдин, не фиксиктэр озвучкалыахпын баҕарбаппын эми. Фиксиктарга эн туох диэбиний? Фиксиктарга туох бата куоластарын хиннэтэн баран хаҥараллар бат сороҕор. Куһаҕан баайы. Сексуальный булахтар. Виддere друзья ылар үһү. Ну. Может быть. Вот Дискорд каналга подпискаланан. Дискорд каналга киирин, миин кытта кэпсэтин, төһө бар. Мин обычно онно бар булачыбын, даже хуруйухутун сөп меха в личку там. Дискордка мен он на вас отвечаю постоянно. Так что Дискорд группадыр подпискаланан, он на вас все нормально, все свои. Бар сахалар. Хайыаххытын сөптөөҕөр. Там скооперироваться, он создать свою группу и там доту играть, например. Типа такого. Но я тут не играю. Java диэн. Кыраттан өһүргэнэр дьоннор бааллар дьэ. Но не знаю, туохтан өһүргэммиттэрэ эбит олор. Я их просто добавил туох туох диэххэ Дискордка туох диэн бар. Миэхэ оруоллардаахпын, короче, да? Там лорд диэн бар, герой диэн бар, рыцарь диэн бар, воины диэн бар и туох диэн бар это. Вот, короче. Воины диэн обычные эти подписчики, да? Туох это рыцарь диэн была модератордарым, да? Там өссө онно туох диэн бары. Герои, да? А, не, не герои, а то чемпион диэн это Вот, кинилэр буолан, типа, бииргэ оонньуур табаарыстарым, которые постоянно меня зовут, он на туда-сюда. Вот, и то чемпионы, которые бустаут дьоннор, Дискорд канал бустаут дьоннор. Вот, я их разделил и сказал, типа, мол, эһиги хайаабакка өһүргэнимэн, эһиги праваларга син бир так же, типа, хайыаххытын сөп диэбитим мин. Праваларга син биир, короче, дискордка да, модератор туохтаргар группалара киллэрдим просто диэбитим. Вот. И Джек, короче, онтон ылтан өһөргөннө буолах, онтон булбатах ким билэр. Знаете, мен онтон өһөргөммүт буолах. Хаанар, кстати, эми конфликты дьууппута биһи Найты он кими кытта Джектин. Вот эти парочка, которая что-то они оба мутит, короче, воду. Иккен. Он иккен тугура быһарсаннар баран быһарсан баран короче тахсан баран быттара группаттан. Вот. Я не знаю, мех причина там петахтара Просто Жек сказала, типа, мол, ты мудак, и ушла. Типа такого. Куанан. Оны мин ыйыта да барбатам. Бастан өһүргэммитэр ча, ладно, мин ВКонтагар киирбитим, ыйыппытым, в чем проблема? То, то группаттан таҕыстын, эн диэтим. Она такая, блин, ты же, блин, шифруетесь от, мин, от нас, ты чё, блин? Ну, блин, может, личное пространство захотелось, блин, поиграть, чтобы никто не мешал там. Он такие разные люди бывают, которые просто хотят сидеть, да, и кими даҕаны просто хайаабыктарын лишнее дьоннор саҥарар голованы кытта олоруохтарын баарбаттар просто там биир комната создавайдаабытын приватный да вот и вот и началось короче того приватный тугу создавайдаатын онтон там короче и начала гнать на эту тему я сказал ну прости если хочешь мин приватный арыйым и все будет нормально диэтим Она такая, окей, ладно, киирим диэбитэ, киирбитэ. И потом я их разделил по ролям, и она обиделась и ушла. Мин иккистэн доебываться не хотел. Ну, типа, иккистэн, типа, ыйытыахпын барбатам. То бардын, то оны төттөрү инаҕылаһатаҕатаам. Кыратык кыччалан сан бже. Я там тугу кэпсэтэбин. Да, душу изливаю. Прям капец. Эссе. Так, берем музыканы холбом. Я пару раз сидел, увы, там в основном тихо. Но, да. Тихо. Но иногда появляемся. Когда собираемся. Мин бүтэһик бэримэн хайаҕаппына. Особо улахан оонньуулары ньоҕот улаан. Ну, улаханнык оонньуулары ньоҕот улаалым, потому что я в основном на работе, дьиэбэр кэлэбин, монтажтаан саҕалыыбын, монтажтаан баран булаана ой рвачка барабын, либо хан. Бүттэ. Оны ханна да барбаппын. Чата ааҕан иһии дииллэр. Ладно, ааҕыам сиприн. Слушай, все проходят и уходят, все приходят и уходят. С, с, что с того главное пока было, было неплохо, да. Но, блин, жалко было то, что биһиги Джектын, короче, Найтын ну, тусили, как братваларым этого типа. А мы с ними тусили, разговаривали всю ночь, короче, кэпсэтэр Джек таха барын нар постоянно тусигын развит хас сайын. А она взяла и ушла, короче. Ну, не знаю, блин. Им просто на сервере было скучно, они сейчас вообще в Дискорде не сидят-то. А, даже он пола, ким билэр. Но они остранились вообще конкретно, миэхэ Или невидимки. Миэхэ в друзьях это сюда Дискордка. Но я их не вижу, короче. Атын сервердерге билэр сервердер бар вообще охта. Обида на всю жизнь была. Не, мин интен хылтан өргөнем суох этэ. Если меня видим было. Надо участить походы, да, на сервер, да. Чат читай, блядь. Екілі. Аға дьон. Аға сол дьон. Дууһатын таһаардын да. Онтон For Honor хайдай да. For Honor оонньуу дьууппут валялын. Когда бета-тестигэр дутугар бесплатный э, да, бесплатный эрдэҕинэ оонньообуппут сөбүлээбиппит, но иккистээн киирээри гыммыппытыгар жестко задроттар түбэспиттэрэ уонна эти задроттар биитин просто мээнэ кырбаан өлөрөн киирэртилэр. Ону что-то ээ диэн баран бараан кэспиппит эти оонньууну. А так мин сөбүлүүбүн файтингнары охсуулаах иэн оонньуулар вообще конкретно сөбүлүүбүн, но For Honor елка аһары туох этэ миэхэ пару хождения это улахан это. Когда я бастакы уровеньгын кинилэр буолаана там, не знаю, там бионы, сагоны син уровеньнер, она просто нигин эттээн кэллэр. Бартын билэллэр мувсеттары, персонажтар бартын билэллэр и все. Финита. For Honor хз друг играл прям задротил, вроде даже ему я ему подарил, но в общем забросил на пару недель. За пару недель, ну вот. За For Honor обидно. Задумка-то еще бы, задумка-то мне нравится. Есть еще друзья, которые твердят, что тебя краш чувак, на котором краша она, из-за этого конец, конечно, дружбы, а ты даже хз его. То, то, есть еще друзья, которые твердят, что тебя та это краш, краш чувак, на который краш она, и она из-за этого на, конец, конец дружбе. Не знаю, блин. Миэхэ, например, до хрена табаарыстаахпын, который ол табаарыстарбын кытта сүгүн кэпсэппэппин даҕаны. Ну, если надо буоллахтарына там, эрийдэхтэринэ да, я с удовольствием с кинилэри кытта кэпсэтиэм, но мин кинилэргэ обида иһин диэх курдуктары тута сылдьыбаппын. Мин обида тута сылдьабын диэн аҕыйах эрэ киһиэхэ. Оскуола бар кыргыттарга, короче, которые меня гнобили, которые мне вообще отвратно, короче, их вспоминать. Он, да, парочки хас эрэ уолаттар бааллара все оскуола, которые я их особо вообще являют этим. Просто заебтур этилэр кыра просто, да? Просто идем, мин оонньуу идем. И они такие, блин, постоянно үөҕэр этилэр. Мин туота журналлаах буолам диэн туота. Кыра журнал Микки Маус диэн суруттар этим, да? И вот, я журнал принес оскуола, да? Сижу, читаю, кимиэхэ да мэһэйдээппин, бля, кайфую, короче, аах олорон. И, блин, эти уолаттар кэллилэр и такие, блядь, детская хуйня наган, ха-ха-ха, и Я такой, идите нахуй, блядь, вы что доебались, блин, тугу меня их блин, я вот, они такие, блядь. Улаатан баран, они не изменились нихуя, ну, хуево. 11 класстарга син биир оннук курдук этилэр. Онтон туох этэй? Онтон сиплин улааппыттарын бу кэргэннэммиттэрин, оҕоломмуттарын кэннэ хз хайдах буолбут дьонноро эбитэ буоллар. Надеюсь, үчүгэй буолбуттар ини, надеюсь, мээнэ дьонноро үөҕэ-үөҕэ дьуаттар ини. Ким билэр. Если үөхтэхтэринэ, то туох буоларын билээппит. Базаҕа дьэ бараллар. Или типа так. Не, Коля, ты с чего? А, ну, ну да, Егор это разработает, но ему просто нужно научиться. А, For Honor да? А, For Honor миигин уга хатаман. Мен For Honor оонньообаппын особо. Коля, ну, ты же главный на сервере и главный за, э, заводила. Может, ты будешь на сервере какие-то активности устраивать? А, что, например, я не знаю, как устраивать активности вообще чаттарга. Мин билэргэ курдук особо в соцсетях не сижу даже, вообще с людьми там чаттарга особо улаханнык кэпсэппэппин. Вот, пожалуйста, если киирдэххитинэ там туохха группа, голосовой чат кэпсэтин теор. Но, блин, какой-то активность, он туох активна хайын, тур токуйдуохпун надо, это думать надо. Я хз туох туох активна ону угар бар. Торы голосование это не курдукта. Не знаю. Мин СММщик эрдэхпинэ эти надо завести людей на активность диэбиттэрэ вот. И придумай что-нибудь диэбиттэрэ. Мин буолан араас стористары токкуйдуур этим оонньуулары иһин ол ол курдук баҕараар что ли типа мин оннуктары иһин оҥорорбун вообще абаа көрөбүн. Тоҕо диэтэргэ мин уже биир ый иһигэр уже заебал сеник оонньуулары оҥортоон викториналары туохтары оҥортоон. Вот реально там сидишь, придумаешь, короче, араас туохтары, тесттары, оонньуулары иһин диэх курдук. Зачем? Например, Дискордка, короче, каналлаахпыт Якут Voice да, сервер. И вот, этот сервер пустует, просто оны уведомлениялар эрэ кэллэр, саҥа видосик, оны саҥа стримнер буоллулар эрэ диэн курдук. Бүттэ, оны ким да олорбот Никто вообще им не занимается, даже можно и выйти из сервера, я, скорее всего, и выйду. Туох да биир да активность суох. Прям биир да активность суох, так что мин эти сервертэн тахсарым буолуо. Она пуста, реально. Пустой. Она туох да хоха. Но хотя бы бу дняҕа там не один эти сервер бытыгар да, он периодически там приколлар тахсаллар, видеолар тахсаллар, дьоннор син бир отправляет под Ол баар дии активности. А, сколько тебе лет, что-то забыл, мин сүүрбэ түөрт саастаахпын, блин, уже сүүрбэ түөрт саастаахпын, блин. Уже умнан эрэ бэйэм сааспын. Симфонияммын эти бар. Уже төрдүннаахпын диэхпин баҕарабын. Сифуну хаан на плойкал быки. И там поиграть и платину получить. Ты, ты вот видел uh, Tryhard Soul, Soul Dry или Demo King Knight, даже хороший инженер. Разрубля настоящая машина убийства. Не, тугой тренер олар я хз. Толялаах уонна ким Черн О эбэтэр ноль вот на своем волне кэпсэтэ олороллор буолахпыт. А ты когда-нибудь делал, делал розыгрыши? Только СММщик үлэбэр үлэлиир эрдэхпинэ. А так бэйэм сервер бар, бэйэм эти туох бар, соцсеттер бар не, хаһан даҕаны оҥорботом розыгрыштары. А, хотя он буппута Валялын. Мы сказали, типа, нам нужна аватарка для туох диэбиппит. Туох этэ? Для группы, да? Вот. Баҕас кими оҥорон биэрин, вот победителлэр талыахпыт. Уонна хаччы 5 миэхин биэриэхпит. Короче, картатыгар индиэбиппит. Бүттэ. Онно курдук простой кыракый туох оҥорбуппут. Уонна дьоннор реально оҥорон ыыталаабыттар ынырык элбэх үлэлэрин. Олортон биһиги, короче, бидесэрин талбыппыт. Уонна эти логотип баччаҥҥа диэри там Якут Voice группатыгар там туохха турар. Туох этэй? Туох Инстаграм группатыгар. Хочешь, я попробую сделать пару активов? Ну, попробуй. Коля очень медленно читает чат. Или... Ну да, я такой. Вообще, ыксалаппын, хайалаппын. Пиде спидранныхпын сөп так чаты. Тугу эрэ кэпсэтэллэр, но ничего не понимаю, очень интересно дерет Джек да. Толялах жестко. Тура кыдьыктыы кэпсэт да кэпсэт буолаллар Team Fortress туһунан. А то реально мин эми мунаалабын. Вот Толялаах кэпсэтэллэрин ааҕабын и иҥнэҕин. Да, ты прав, Коля. Толя. Да, ты прав, Коля, да, ты прав, Толя. Почему Толя Анатолий, почему Коля э, не, не, не Анаколий диэн бары тот. Ну, блин, тоҕо Анаколий буолбатахпыный тоҕо да. Барта Team Fortress 2 буолан хаалла эти бар. Кстати, мен... А, блин, Рутони чата... А, сука, Рутони чатка, надеюсь, туох хаалбыт ини сохранениеларым. Помните, там рейтинг им бар, э, не рейтинг, а уровень им бар этого туохха. Рутони чатка. Вот, он таком сүтэн алла Бар не надеюсь. Сука, она удалилась. Айбесь. Или нет? Ща, киирэн көрүм. Помните, манна кыты, короче, чатка, ман, чат көстөр это вот экраҥҥа, да? Вот онно туохтар көстөөччүлэр дии. Туох сообщений и рейтинг ранки им көстөр этэ. Вот ранки пропали. Вот дерьмо. Блин. Хайдах ону төттөрү баар оҥорор эбитэ буоллар. Ким билэр. Толя туох активын киллэриэхин баараан туохха группа. Я вот хз. Что за актив? Туох активын киллэриэ. Кстати, Толя хоруйан киэрэр туохха? Миэхэ личка эйигин булан туох этэ. Модератордар туохтарыгар этэ. Оруолларыгар. Ото реально билбэппин. Ты только что описал всю мою тактику с классами, да? Анатолий Толя появился от другого, вроде кто-то Восточн... Восточная Европа, а Николай появился именно в Западной Европе. Николас, Никола... Николаус и так тому подобное. Баҕалаах. Херово, билбэппин. А вот Толя и Коля это, это чисто русские уменьшительные, да. А это я в курсе уже. Это я уже в курсе. Даже туохха баар была это вот. Тот человек бензопила, а Толя диэн чувачок был где. Кстати, человек бензопила хаһан тахсар эбит ол. Мин озвучкалаан көрүөхпүн баҕарабын. Прям жду, чтобы озвучить аниме. Реально, аниме озвучкалаан көрдөм дии. Нарутоны озвучкалаан көрбүтүм, Джоджону озвучкалаан көрбүтүм. Вот Наруто хотя бы нормально слышится, да? А вот а, Джоджо вообще не то, короче. Механик пафосный кулам суох была, который кимиэхэ Джотароҕа баар курдук. диэн курдук хайдар жестко. Соун бай куоластарынан саҥараллар бата мен соун бай куоласпын хатан саҥарбаппын. У меня настолько туох это детский голос, что ли, даже алкомаркетка кэллэхпинэ миин паспорбун көрдүүллэр даже голоспун истэн бараннар. Не, хотя так раз было, короче, биирдэ буолбута. Кстати, уонна ханнык эрэ ремонтниктар киирдэхтэрэ дии, ну, ааҥҥа тоҥсуйдахтара дии квартира баар эрдэхпинэ да, тоҥсуйаллар квартира бар. Я такой аана арыйабын, тетенька турар, короче, да, он ыйытар, а взрослые дома, да, диир. Он, я такой, ну как бы я взрослый. Блин, нормально была тема. Меня просто туох это. Туох диэн дии. Оҕо диэн санаатахтара дии мин. Комплимент как бы хабан ыллым. Для этого нужен для Джожо нужен голос настоящей мужской дружбы. Ну да, этэҕин ээ. Миэхэ оннук куолаһым суох. Ары фильтрдарынан хайаан көрүөхпүн сөп, олортон көрүөхпүн сөп, но аны вообще куһаҕан бай. Мин фильтрдары вообще туттарбын билээппин. Чэ, арай, может, дьахталлары озвучкалыырбар хайдах эрэ фильтрдары эбиэхпин сөп. Вот раньше хайдах кыргыттары озвучкалыыр этибиний? Мин хайда эрэ куоласпын өссө кыратык бэйэм иһиннэтэн биэрэр этим сөп уонна туох это фильтр кыратык эбэр этим. Ну вот, оччоҕо получается как будто женский голос. Ну, оннук гынар куһаҕан баайа. Э. Олор тизер көрдүн дуо? А, туох да. Лот, лотер диэн. Тоҕо этэй? Властелин колец дии. Вот. Тизерин көрбүтүм, да, мин что-то, что-то сөбүлээбэтим, если честно. Не то, что, типа, блин, чернокожий, ол барас, ну, блин. Хайдара. Ну, для интереса ради көрүөм. Ну, как они поступили, типа, с расами, типа, чернокожий эльфтар баар буолуохтаахтар обязательно маны кыбытык сделали бы типа өйдөөх соҕустук да типа чернокожий эльфтар например хантан соҕурууттан кэлбиттэр инде курдук харааран бараннар вот иники курдук предыстория оҥоруохтарын бүттээйи просто сюжетный улахан дыраны маны хайан киэхтэрин ну хотя бы зеленканы хотон киэхтэрин чтоб не заметили, вот, особо не доебывались. Вот, он курдук сценарий, но бу буолахтарына том, вот, молодцы тогда, окей, мин көрөм онно. Но если просто мы добавили чернокожих эльфов, потому что так мы захотели, потому что мы не расисты ебаные, вот, сраные лицемеры. Черные эльфы кринж словил девка. One Piece, он будет ли длиннее Санта-Барбара, да? А, ну One Piece мин билбэппин. One Piece миэхэ этэллэр аҕай, короче, үчүгэй аниме дииллэр. Үчүгэй бай аниме тоҕо көрбөккүнүй, Коля? Но, блин, серията аһар элбэх. Лорунин вообще туох замесын особо вообще интерес, интерес, ну, интэриэһиргээбэппин. Просто там ханар пираттар аһы ханар аптаах фруктан сииллэр уонна ханар клады көдьүөраллар уонна эти клады на протяжении блядь до хрена томов до хрена серий була иликтэр өссө даҕаны вот ол туһунан короче ну главное туох это не цель а путь диэн буолар буолла да вот этот путь что-то не хочется смотреть аһар уһун буолан тупо просто аһар уһун буолан Мин аһар уһун туохтарын наһаа билээбэппин. Вот Нарутоны мин даже быраан кэспитим на где-то наполовину эти хери буолар батта да. Вот эти серии жестко перетянутые де прям жестко капец уһун серии ди. Ну, дьиҥнээх серия баҕар эмиэ уһун буолуо, конечно, тетя сылы сериялар, да. Но это так затянуто, реально, хас биирдии флешбэктэрин, хас биирдии персонажтар бартын арыйыахха көрдөрүөххэ наада иһин диэп паайа да. Блин, миэхэ интэриэһэ особо интэриэһинэй персонажтары көрдөрбөккөлөр просто ону затянули, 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 и все. Вот, Мадара, он эти главный злодей, да, Мадара. Нарутоны кытта персонажтарын кытта охсуора диэн уһунан, уһунун, жестко уһун, прям пиздец. Я аж заебался это смотреть. Я такой, ча, перемотаю самые интересные моменты диэн кэспин Наруто. Просто сценарий суох ол это ол иһин это это ол иһин жесть уоталлар Нарутоҕа. Наруто туох мангаката мангакатын жестко ыксатан киһилэр дуу эбэтэр хайдах дуу эбэтэр сороҕор сүгүн үчүгэйдик толкуйдаабакка эрэ туох оҥорон киэр батта конфликтары оҥорон киэр ну конфликт буолла заранее не придумывает короче эти свои ходы например Сикуями туһунан вообще параша реально что это такое блядь типа глаз который делает иллюзию реальностью гынан баран харах сабыллар оны хоторо буолан баран хас эрэ сыл буолан баран биирдэ араллар блядь что за правила уебанские как Dungeon and Dragon тысячи серий это пипец много декал ну да а эльфов якутов добавить не бля не наһаа где блин эльфы якуты падаппа мин көрүөм суоҕа оннугу. Сценарист финалын балтараа сыл суруйбута дии ол иһин диэккэ буолла даҕаны херово. Витус Гриат здорово дир здорово эбэтэр сыһаахтан эмиэ дьоннор некоторым сыһааҕар хатыыбын аҕай мин жесткий специалистпын короче по инглишу Жаль, сериал будет с рейтингом PG-13, 16 плюс «Властелин колец», «Власти кольца», думал, будет 18 плюс рейтинг R. Ну, он кавитовал вообще еще был это. Но, к сожалению, ох. Так что, уолаттар, Наруто, One Piece көрүмэн, зачем это нахер надо? Давайте улахан дьоннор мангаларын ааҕыха, я не имею в виду там хентай диэн буолбатах, а, например, Кровавый след ааҕын. Эбэтэр то Берсерк ааҕын. Ну, или в крайний конец сейчас ту Ганс. Давайте, пацаны, дерзайте. Кровавый след всем рекомендую. Самая еще и манга, которую я пока что аахпыт мангаларбыттан да. Самый. Баччааҥҥа диэри, кстати, бүтэ илик. Жесткий интерес, интерес бэйэтэ тардан эрэр миэхэ эти манга. Жестко бытааннык таһаарар диэти киһи гынан баран. Прям биир голова таҕыстаҕына жестко аштынаан короче. Разом маннык биир том таһааран кээспэт хэп биирдии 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 таһаарар головалары короче. И ты такой, бля, хаһан тахсарый, хаһан тахсарый, лучше подождать весь том или все-таки все-таки биирдии-биирдии голованы аахпыт ордук дии саныыбын. Я читаю Дзюнзи Ито, обожаю диэккэ. Ну да, Дзюнзи Ито еще и прям меха спираль еще и он эти, бля, туох диэн туох этэй биир ки утиэ утиэ кыдьар серията туох диэн ааттаата билбэппин ол ол прям пиздец шедевр мин санаабар мен ол серияны жестко сөбүлээбитим самый еще табыллыбыт ол серия уонна эти били түннүктээх серия эти краткие истории Тори Дзюнзи Ито Тори диэн баара буолаата вот аниме вот онно эти вот түннүктээх серия онно кырдьар утиэр киһи туһунан да прям топчик манга это не мое дииллэр э онтон Блич Блич диэн сыалай туох буолла стиль буо Блич диэн стиль вообще конкретно самый охуительный стиль который когда-либо я видел вот туота мангата бар батта да мангата булан аны аны кэлэн туран туох цветной сөп вся манга короче цветная блин почитайте вот цветной Блич вообще просто ынырыкастык именно мангатын ааҕын туга хайдара анимета хайдара ну там эргэ баайы хайдара рисовкалаах линиялар почти атыннык уруһуйдаммыт чем не ну мангантан короче жестко уратылаах вот саҥа тахсаары турар аркатын ну не знаю мне понравился трейлер ничего бы это респект за Блич да вот Бличи була мин мамабар эппитим короче мамам центрга киирэр буолла там ас атыылаһа да я сказал я короче ма баһаалыста короче Блич атыылаһаар диэн Блич диэн тугуй диир мин я мелкий блядь не понимаю диске короче мультик диибин она такая чэ ладно көрүөм аны маҕаһыыны нара биир гына кэрийбит уонна короче биир ханна эрэ акарабай дискини булбут который растрепанный такая блин вот этэр бу да эн Бличиҥ ага спасибо диибин я такой холбубун эргэ баайын олбукпар утуйаратан көрөбүн уонна просто охреневаю от туох от озвучки блин озвучка дракон это блядь вообще истибиккит эбит олор ынырык куһаҕан озвучкалаа это озвучка этого персона 55 69 туох эрэ диэн этэ ынырык дьаабы озвучкалаата оннук озвучкалаах көрөн саҕалаабытым эти анимени сөп уонна ол да буоллар анимени сөбүлээбитим но вот озвучку я бы запомнил и просто проклинал вообще то хайдах маннык куоластаах вообще озвучкалыха сөбүй диэн саныыр этим блин прям отвратительно Бакуган. Кира Бакуган диэн өссө даҕаны өйдүүр эбит блин. Интересно, статистика показывает, что речь пошла про аниме и мангу, так сразу началась, начался актив. Вау! Ну, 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 это оно. Аниме и манга это вообще культура олохпут Это они создали культуру нашу. Мы анимешники, новая, новый вид рас, короче, короче, да, и мы когда-нибудь завоюем весь мир. Нет, просто упоротайбами. Не обращайте внимания. А, Persona 9.9 топ для меня. Нет, блядь. Фу, сука. Меня хатан степень дьахтара. Реально, пиздец нервер киирэр чучкула. Не, я типа перенаелся дихай эти чучкулаттан. Прям элбэхтэ көрдөм дии эти анимены. Эм, бличи, да, эти озвучкалах. Ах, и такой кошмар, блин. Уже тюльбер кирер буолбут эти чучкула. Persona 9.9 One Piece көрөр көрөр норм, я так думаю. Нет, блин. Не-не-не, мен көрбөппүн доҕор. Мин Нарутоны эмиэ көрбүтүм персона озвучкатыгар. Топ-топ ағыл бескин дербат. Мое первое аниме Акира. Спасибо, батя, твой пятилетний пиздюк в тот момент так охуел от происходящего на экране. Блин, Антон мин үс сааспар суох буолай. Мин түөрт сааспар мин көрдөрөбүн туох аниметын көрбүппүн. Хааныр көрдөрө дьүбүтүм. Давным-давно көрдөрө дьүбүтүм сеплин саҥа подписчиктар билбэттэр ол одна сеплин көрдөрөмүөхэ. Ханнык анимени көрбүппүн. Өйдөөппүн маннык театр себе. Бу кэллэ. А, не то. Соряньте. Сейчас. О, блин, сиплин. Соряньте, простите за то. Харахкатын себеп болан извиняйте. Во, бу анимени көрбүтүм мин бастан. Сам бастан. О, бля. И тут сиськи, и там расчлененка, и хуй-муй. Ну, прям пиздец буолбатах, но наһаа буолбатах. Но ол эрээри баар этэ оннук. Бу аниметтан мин хылтан извращенец буолбутум буола бар, скорее всего. Ну, ким интэриэһиргиир, короче, көрөрүн Devil Hunter Йоко диэн ааттаах аниме. Вот, посмотрите, если если old school анимелары сөбүлүүр буоллаххытына с сиськами-письками, то рекомендую. Мигин одноклассником ора-ора-ора диэн саайаллар. Оны муда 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 диэххини эппиэттиэххини били эппиэттэһин это буолла. Мода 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 диэххини. Типа бесполезно бесполезно. В детстве смотрел фильм про, про, про покемонов, про, про, про э, покемонов с, с озвучкой Persona 9.9, голос детства. Блин, для кого-то голос детства, блин, у меня нет такого. Мне просто кринж диэ курдук. И все. Dragon Ball или не, Dragon Ball это уже другая тема. Dragon Ball говно для меня. И так и остался, наверное. Сиськами, письками болан дерет. Так. Сейчас мы сеплем бири-бири кэлэн киэмэр түргэн хостук. А, оха эбит миэхэ блин сорян пацаны мен ту качественно улаатыннарары гыммытым табыллыбата давайте өссө аниме туһунан кэпсэтиэххэ давайте пацаны тоҕо аниме туһунан этин и короче бары уонна туох движуха Джеки Чан мультигаларды. да, кстати, еще был мультик. Плохой день, плохой день диэн өйдөөн потом все-таки. Бастаан туохха көрдөрбүттэрэ. Россия диэн каналга вот. Он, онтон ыла, короче, эти анимени көрөр буолбутум. Э, анимени диибин. Мультиги көрөр буолбутум. Потом СТС көстөр буолбута СТС көспүтүм. Ну, сука, блядь, СТС СТС канал мин спутникпыттан үтээн бута дии вообще. Ол, ол саҕана миэхэ э, Jetix даҕаны диэн вообще суох этэ. Миэхэ Jetix син суох этэ, миэхэ СТС суох этэ, миэхэ ТНТ максимум баар этэ, уонна ТВ3. Вот эти каналлар миигин быһыыр этилэр дии. Прям жестко быһыыр этилэр, там тас, жестко таскаат этим дьиэбэр олорон. Саҥа туох да суох, саҥа дискэлэрин уже хаста да үһүстэ көрдөөн дии. Антон вот новые мультики, которые по телеку показывают, хаанды көрбөтөх серияларгын. Вот это тема. Черепашки ниндзя көрбүтүм ол курдук. Джеки Чан, Шаман Кинг, все онно туох көрбүппүн интэриэһинэй. Не дай бог Бакуман, Бакуган, блин, Бакуган. Вообще бырааттарым күүстэринэн көрдөрбүттэр дии. Чтоб я был в теме вообще. Тоҕо эти оонньуурдар төгүрүктэрий, тоҕо эти оонньуурдар не крутойдар диэн. Просто мерч батта. Аниме для мерча. Сука. Чип и Дейл, да, кстати, Чип и Дейл, меха, все серии были, короче, бидийские игры. Алтон тет сериалах это. Вот, Алтон тет серияны полностью көрөн кэспитим мен. Шаман Кин билигин Java буолбут я так привык озвучке Jetix, да, Jetix озвучка-то еще байта. Реально, үс эрэ куоластар да, үс эрэ куоластар, они такие родные стали, блин, эти эти, бля, Йоин Асакура озвучкалар киһи Александр, как его там, я это не помню. Вот. Кини куолаһа уже, кини куолаһын истэбин, он сразу, а, Йоно озвучкалар киһи диэн. Эти Left 4 Dead оонньуулар там Left 4 Dead кэми эски озвучкалара барбыта там Элиһи. Вот. Ты такой, бля, это же чувак озвучивал, это же Шаман Кинга. Сразу, бля. Когда жестко узнаваемая байколста. А, блядь, СТС платный был, будто помните, вот. Да, да, такое было. Боку на пика хайдах, хайдах анимены бар советую дулар Это просто надо увидеть, чувак. Биирдэ көрүөххүн надо, и тогда поймешь, короче, үчүгэй да куһаҕан Просто көрүөххүн надо. Турбо агент Датли дииллэр мен билбэппин онно, кстати, көрбөтөм. Когда начал рисовать? Я начал рисовать где-то всю свою жизнь. Ну, реально, кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуур этим. А так самоучкабын миэхэ ахсыс сэттис кылааска сырыттахпына миэхэ кинигэ атыыласпыттар как рисовать мангу диэн мен ити кинигэ өссө даҕаны сытар буолла миэхэ э хотя нет мен ити кинигэни кимиэхэ бэлэхтээбитим племянницабар бэлэхтээбитим эти манга кинигэттэн көрөммүн да я настолько до хрена научился короче рисованию там глубина индиэн билбитим там как рисовать там персонажей индиэн бастан хайдах саҕалаан уруһуйдуохха наадатын эн билбитим ну прям еще баар кинигэтэ как рисовать мангу диэн көрөм эрэ блин как как рисовать мангу книга книга для дебилов эста Сейчас посмотрим, сейчас, чуваки, давайте заценим Ханари. А, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Миэхэ ровно аны кинигэтэ. Прям үүчүкчү үүчүкчү аны кинигэтэ. Да. Во-во, я помню, типа маннык страницалар дата. Да, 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 да. Да, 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 я помню. О, мен маннык курдук кини уже уруһуйдаан саҕалаатым где-то ахсыс сэттис класстарга. Ну, примерно маннык крутойдук буолбатах, но почти майгынныыр курдук. Начал, короче, срисовывать всех персонажей, короче, буолна уруһуйдаммыт кинигэ кинигэ уруһуйдаммыт персонажтары начал срисовывать. Ол кэнниттэн бэйэм персонажтарбын айан киирэн барбытым примерно по лекалам этим. Ну, еще крутой позаларын толкуйдаабакка бу дьоннор позаларын туттар этим. Боб Строитель, эй, Коля, билбэппин что за Боб Строитель, Дэнни Призрак. Эй, Арнольд, уонна вообще жестко ностальгиялаан эрэллэр баттабалар. СТС я помню вообще. СТС вас точно өйдүүбүн. Аны туох этэй. Саамай сөбүлүүр СТС мультигым диэн Губка Боб буолаата уонна туох Эй, Арнольд. А, кстати, он туох баар этэ. Шоу Рен и Стимпи. Самый четкий. Упоротый фигня. Котопесигин, да, Котопесин баар этэ. Герои Кубка өйдүүгүн да билбэппин, что это такое. Сейчас Герои Кубка. Мультик был такой, да? Герой Кубка. Бу что ли? Блин, мен маннык мультиктары вообще санаан да көрбөтөм, типа маннык курдук бааллар ол диэн. Я хз, что это такое. Я научился рисовать сам и... Ну и жалею об этом, ибо черт, чертовства меня тянут на... на Все, ладно. Монстры против пришельцев. Блин, а жестко аныгы оҕолор балахпатты. Би вообще эрки мультиктер көсөтө олорот. Монстры против пришельцев. Хотя монстры против пришельцев хан хас сылга иккитинчи сыллаха тахсыбытта да? Даже то сыллаха, блин. Суруй Гуглга герои кубка диэн. Ну, я так и написал герои кубка. Герои кубка. А, нету такого. Билбэппин, что за аниме. Вот крутые бобры еще бета. Дэвин вспомнил все, было Только по ТНТ показывали, а по СТС шел Бэтмен, Джеки Чан, Ведьма. Если он эти мумия туһунан мультик баар этэ, Скуби-Ду баар этэ, өссө оны туох эрэ мультик баар этэ. Дьүөнэ туох эрэ өссө баар этэ. Типа Алиса маленькая ведьма Индия курдук, типа такого. А, герои кубок диэн да. Не знаю такого. Герои где? А, Буан это где, блядь. Ну, это так бы и сказал, блин, это был герой. Герой, да. Хас сылга тахсыбыттара, кстати. Икки ону син, да? Хотя, да, ону син. Ылларга Примерно так. Вот, так, так бы и написали герои битва за кубок. И меня точно идем, это мен мультик тиижебаны. Так, люди в черном мультиган помню тоже. А, кстати, бар это да, была тема такая. Мен мультигын быдан хэвлертим киинертээр. А, тут Тутенштейн, вот, да, ну это. Эти были мумиялах мультик. Маска мультика, да. Тоже помню. Мин сөбүлүүр мультиктарбын көрөртүмэ. Там Тутенштейна особо ляпала, там не фанател и не особо не смотрел. Скуби-Ду нами. По РЕН-ТВ в час ночи эротик показывали потихо смотрел, когда малой был. Блин, я тоже помню. Мен, короче, туох этэ сарсыарда уһуктар буоллаҕым дии да. Харсын, ну, үөрэнэ барар күммэр, короче, сарсыарда где-то биэскэ, түөркэ уһуктабын, чтобы посмотреть мультики ебаные, да, которые показывают туохха телевизорга. Тоҕо диэтэргэ эбиэттэн киэһэ көрдөрөр буолуохтара диэн мультиктары мин тупо не успеваю эбиэттэн киэһэ мин дьиэбэр хаан она тиийиэхпэр дылы мин, мин уже эти мультиктары уже куоттарабын хэп. Вот, поэтому, блядь, мне приходится вставать, короче, биэс, түөрт чааска да, уонна мультиктары көрөтүм, уонна ол быыһыгар мультиктары көрөр быспар НТВ эмиэ хаһар этим. Он эротиканы реально показывали. Не, нормальная тема. Нормальная тема. Но в то время я не знал, как дрочить, так что вообще кайфа не получал особо. Ну, видишь и сиськи, и видишь, блядь. Ну и чё, ну и чё, блядь. Где куда. Не жарко, не холодно, ну просто писька стоит, типа. Ну так, такая вот херня. Эротика. Клуб Винкс. Клуб Винкс, блин, не. Южный парк, да, Южный парк баар этэ. MTV, да, MTV вообще целая история буолла. MTV-га Хелсин, Берсерк, Евангелион, Таинственная игра, шоу Рена и Стимпи, Южный парк кэлэр этилэр самый крутой, типа черный, ну не черный, а там взрослый мультик диэхэ. Онтон ну еще это MTV. Почему мульты по утрам на Первом канале больше не показывают? Потому что дети уже выросли, уже туохтар диэн гаджеттар диэн бааллар, либо нахер наадалаахтар. Оҕолор уже көрбөттөр телевизордары, сиплин телевизордары туохтар кырдьаҕас динозаврдар көрөллөр бүттэ онно. Скорее всего. Ну хотя көрөр дьоннор бааллар оҕолор өссө даҕаны. Там дэриэбинэ иһин олорор дьоннор, которые дьиэлэрэ интернет иһин суох дьоннор, конечно, көрөллөрө тиэр буолуохтара ини. О боже, они убили Кенни, да, точно иди уметь. Тохтары фразалары. Хасарда уһуктаҕан такой. Хасарда туох көрөөрү, мультик көрөөрү Первый каналга тиийэн холбугун, сука, слово пастырь эбэтэр играй гармонь буола турар да. Дьэ ладно, кэтэһиэм дии саныгын да. Кэтэһэҕин, короче, слово пастырь эбэтэр играй гармонь бүтэр, потом, сука, мультик кэлбэт нахуй. Ол онтугар умницы и умники хааланар. Ты такой, а где мультик, ябаный ты нах? Дин, короче. А мультиков больше нет, блин. Больше не показывают День Каспитера. Все, финита. Я такой, блин, это как? Почему? Что за херня, это? Обидно, конечно. Билигин барыта YouTube аныгы оҕолор. Ну, этэҕин, билигин вот. Барыта YouTube, барыта туох. Все, оҕолор уже билиҥҥи оҕолор барытын билэллэр. Там туохха суруйаллар там, блин, сотовайдарыгар там порно диэн бүттэ и все. Человек пропал, уже сломан нахуй. Ребенок уже свалку ыдыха. Биһи уолханы билбэт да буоллахпыт граждан. Что это такое? Тачку на прокачку. Да, кстати, бар это. Тачку на прокачку. Көрөр аҕай этиме. Уонна по домам диэн бар этэ. Следующий диэн бар этэ. Все, уонна тоҕо эрэ диэн бар этэ. Не, реально, годные были шоу. Билигин ини годный шоулар аҕыйах баайалар балаҕа. Мин билигин телевизортан шоулары көрөрүм диэн туох между между молотом и наковальней диэн шоуну эрэ көрөбүн. Уонна тугу РГ старые выпуски эти разрушители мифов. Раньше было лучше. Ну, было лампово. Просто наши первые впечатления самое чего было где Ол эмбионных не толкуйдут. Вот, билиҥҥи оҕолор скажут, типа, блядь, вы чё, это же старье. Вы чё, дебилы, что ли? Эрдэттэн маны көрбүккүт эбит олору тоже фанатели бы Индия курдук этэллэр. А сейчас Амогус, даже Корейка и так далее. Ну, да, билигин оннуктар. Да-да-да, разрушители мифов, да. Еще и еще большого это. Это лучше, лучше уроков физики. Бесили церковные программы, девка. Жиза. Но есть такая. ТНТ окна передача угар это. Билбэппин эмиэ өйдөөппүн уже. А, Человек-паук былыргы мультига бар это вот. Бля, чахчы даҕаны. Кстати, X-Men эмиэ еще бы эргэ чааһа бар это. Цельнометаллическая оболочка, звездная апельсин... А, заводной апельсин, сияние, космическая Одиссея 2001. Почему я это помню и почему мне нравилось, нравилось смотреть такое в детстве? Ну, чувак, поздравляю, блин. Ты ценишь крутые фильмы. Короче, цельнометаллическая он сияние космическая көрбөтөм. Заводной апельсин уҕатам көрбүтүм уже. Цельнометаллическая оболочканы көрөтүм то диэтэргэ хэрилээх киинэ ол иһин ол иһин эрэ Юбилей. Люди Икс когда ебалей. Тоҕо эрэ постоянно бар Гриллс постоянно көрөрүтүм. Туох? А, BR Grills? Билбэппин, что это такое? Высоконститут. Меня заставляли смотреть советские мультики, и то тогда меня считали э, предателем Родины, бля. Э, ну, просто туох это туох смысллаах буолуон наада. Мультиктар туох смысл должны нести, блядь. Диэх курдук диир буолуохтар дии туохтар родители-то төрөппүттэрин. Так что либо смотри советские мультики, либо пошел нахер, блядь. Диэх курдук. Оны арар эти американскай тупой мультиктаргын дииллэр. Хотя советский мультиктар бэһэлэй буолбатахтар, күлбэккиин там особо там не поугараешь. Просто тас сирэйдээх көрөн баран олорон. Онтон вот губка бобка ты угораешь реально в голосину. Туох баар дии, кстати. Аватар баар, баар это вот баччааҥҥа диэри самый крутой мультик до сих пор. X киһилэр да, Х киһилэр. Биар Гиллс, да, даже бы это. Билбэппин, а что это такое? Мен бастакы истибинэ. BR, то есть B. BR Grill. Что это за хуйня, блядь? Что за... Сейчас посмотрю-ка. А, это тот чел, который то чешбелери да. А, ребята, ребята. Меха хотели такие. Мен такие вообще булбат этим телекка вообще хандан. Халиф Аэс самый, самый лучший советский мультик. Да? А что это такое? А, который упоротый мультик. Советский упоротый мультик Ой, советский мультик мен тугу билер этим. То-то Незнайка на Луне. А, эти. Э, то-то, блин. Тутя-тата. Приключения кота Леопольда, еще это. Простоквашино еще это, он на... Бэрэ, туох мультик это. Сегодня... А, вот Пингвин. Пингвин диэн мультик еще это. Не про Лоло, ну хотя Лоло еще. Лоло это мое второе аниме по жизни было. Animal Planet буолар была А, вам повезло, сраные. Сраные, блин. Удачники, блин. Эйиэхэ Animal Planet диэн баар. О, сука, би ону мечтайдаабыт Бля, кыыллары көрбөт этибит биһиги. Биһи максимум, блядь, хотоҥҥо тахсан кыыллары көрөр этибит. Бүттэ ана. Дьоннор оҕолор Animal Planet көрөллөр, елка-палка. Сука. Биһи ынахтан курсаттан ыттан ордук тугу да билбэппит нах. Бриклберри кто смотрел? Да, мен көрөбүн. Баччааҥҥа диэри. Блин, жесткий черный юмор, еще бы. Мне нравится прям. Меха Киллер. Такие мультики тупые. Мин Discovery көрбүтүм это ыҥырыылса. Ну, мин улаатан баран эмиэ Discovery көрбүтүм улаат. Есть три, три вида Винни-Пуха. Кристофер Робин, второй Дисней, третий советский и четвертый этот президент Китая. Нахуй. Ладно, все. Меня потом забанят на китайцев. Я смотрел Happy Free Friends. Да. А, да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Диэн да. Тупой. Военачаллаах это. Да, ол бэйэлэрин версиян киирэллэр. Fallout Boy ырыатыгар еще байтык хайаабыттара. Мультик оҥорбут этилэр эти туохтар. Happy Free Friends. Еще э, про коня какой-то был, э, как же, как Бриклберри. А, туох это. Боджек те. Мен билээбэтим Боджеги. Слишком американский такой, что ли, блин. Ну, мин сөбүлээбэтим что-то. Помню, как в детстве искал в YouTube Майнкрафт секс-мод. Больной ублюдок, Вермонт нахуй. Сука. Больной ублюдок тихо. Боджек не очень дерьмо. О, Толя красавчик, молодец. Мен Боджек является особо. А, Жиза, искал такие моды в Симсе дииллэр вот ясно. Мин мод диэн баарын вообще хойут билбитим ээ. Где-то где-то уже там у студенных дьон буолуо. Ну, особо особо улаханнык интириэргээбэт этим модтарын туохтарын вообще билбэппин. Со смыслом же тяжелый мультсериал по про Боджека, да. А, не. Баар буолуо, да, но мне эти... Мне не нравится просто. Тупо, тупо просто не нравится. Повествование это про этого чувака, который потерял все, а теперь, блядь, ленивой жопой сидит нахуй на том месте и нихуя не делает. В принципе, как я, блядь, 3 года назад. Или 2 года назад. Старый этап, помню, помню, еще начинал, то, начина, то, начинание Марк Плей, а, Марк Плеер, где PewDiePie, Filthy Frank и прочих, да. Кстати, өйдүүбүн мин эмиэ Старый YouTube был лучше, но это хотя быдан ламповый, это как будто родные люди Сибирь. Я Куплинова смотрел до дыр прям хас нон-стопом, блядь. Почти что барытын көрбүтүм было это хаһан Все его видосики. Любовь, смерть и робот көрүҥ диир Кирилл. Да. Көрүҥ еще и сериал. А в YouTube порнуха же была. Блин, да баара было. Ну, не прям конкретно, а просто вбейте там тот YouTube-ка тохтен бикини диэн, и вам покажет письку. Прям письку, письку покажет. Не мужскую, конечно. Ну, хотя мужской баар был, Не советую. И это не банят, потому что, типа, үөрэтэр контент. Ол иһин. Операциялар эмиэ көрдөрөллөр дии, там жесткие прям. Дикие операциялар. Но обучающий контент, его нельзя удалять. Второй сезон слабая любовь смерти робота. Ну да, есть немного. Но ол да ол сөбүлээбит сериал сериалларым элбэхтэр онно. Например, эти оҕолору өлөртүүр кырдьыбат дьоннор еще и он последняя серия про гиганта. Последняя серия про гиганта еще бай. Прям задумаешься смыслом, толкуйдуугун. Боджек глубокое произведение. Ага, блядь, если реальный мир и ее жестокость глубокая же херь, то вы охренеть, надо что произведение даже. Южный парк глубже Боджека. Да блин, я не буду спорить, кто из них глубже, не глубже, сука. Просто көрбөппүн. Иккиэннэрин көрбөппүн, блин. Сверхъестественное. О, мин кыһын баччааҥҥа диэри көрүөҕүн сөп ити сериалы. Прям конкретно. Нон-стопом хаанара көрбүт это. Барытын. Ходячие мертвецы. Кстати, Ходячие мертвецы был топом для меня хаанра. Сам еще сериал это. Потом увидел Breaking Bad и такой, блин, Breaking Bad-то лучше. Отбросы еще это, да. Отбросы настолько еще это, что я озвучил их. Мин озвучкабар, кстати, киирэн көрүөххүтүн сөп YouTube туохпар. Не YouTube, блин, а ВКонтакте, сука. Контакт киирэн мин озвучкабар булуоххутун сөп. Просто вбейте там отбросы, мидфис, туох, сахалыы. Озвучка и все, сразу коллегами ту. О чем речь, Владимир? Бобчик, биһиги рассуждаем про аниме, про сериалы, ностальгируем, про старые мультики, фильмы вспоминаем, короче. Ол туһунан кэпсэтэ олоробут. Даня, мое уважение дииллэр Топ э, тоте сверхъестественное. Мин көрбөтөм, кстати, полностью көрбөтөм. Так что я проебал этот момент сверхъестественной, дорогая. Хаһан да бүппэт сверхъестественное приквел будет снимать үһү арба. Я так и знал, дерет. Конец был ужасен, дилер. Ну, просто слились. Даже актеры бедра говно диэн баран баран ылаллар это вот. Я снимаюсь в каком-то говне, так что до свидания, диэн Остался в живых еще сериала, пока эти со временем не помутили. Типа, Буки предатель, Буки предатель, Бобода, надо вернуться в прошлое и изменить настоящее. Я вспомнил лучший фильм детства «Нечто». Меха лучший фильм детства диэн Джеки Чан киинэлэр этэ. Никто не заметил Якута «Любовь, смерти робота». Ох, кстати, мен билбэппин. Доктор Куто э, на карусели смотрел, было смешно. А, билбэппин. Эмиэ көрбөтөм эти сериалы. Лосту, кстати, мы всей семьей смотрели. Потом фантастика буоларын билбиттэр дьоннорум и такие, ээ, чэ, акаарвай эбиттем арара испиттэр. Ну, ол саҕана жесткая интрига этэ. Прям жестко-жесткая интрига этэ. Туох буоларый в будущем, тоҕо эти вообще персонажтар манна тына хааллалларый диэн курдук, тоҕо эти тоҕо эрэ хара тоҕо эрэ абааһы кинилэри өлөртүүрүй диэппайым. Хара абааһы. Звучит по-российски, конечно. До третьего сезона интересный был, но это он. Потом что-то... Э... 1082 нечто просто отлично лично для меня. Он лучший, по крайней мере, лучший, лучший из детства. Ну, скорее всего, для тебя было, конечно. Субъективщина. Но никто этого не отменял, да? Ну, нечто еще и кино. Прям Сусаны көрбөтөх буолан, кыым көрбөтөх буолады. Биһи тааттаалар и говорю, короче, Сусан, давай нечто көрүөххэ диэн. Көрбөтөм акара кино, да? Я такой, нет, четко кино. И посмотрели, и она такая, обалдеть. А, лос финала скатился, ну да, есть такое. Игра престолов это Гаматрон көрүмэн. А, да, Игра престолов такая же участь Баттатоха ждала, как и Лоста. Прям ынык этэҥҥэ ыныр үчүгэйдик хааланар бартады. Еще бай сериал хааланар и бүтэр кэлэн. На финишный прямой, все, блядь. Барта бүтэн алар, ыһыллан алар. Зачем? Тоҕо нахуя? Диэ курдук эрэ вопростар баар буолаллар. И все. Спокойной ночи, до свидания, Юля. Кстати, уже береме буолла 12 час буолан эрэр. Давайте посидим там минут 6, потом спать уже. Вот реально өр да олордубут все-таки. Хас час олордубут. Икки час төрдөн 5 минут олордубут. Вот, ну спать пора уже. Надо бы уже скорее поспать. Мин даҕаны утуктаатым, сепрен тииспин уһунуом, ону барым это Кто смотрел, смотрел «Клинику», легендарный сериал, да? До сих пор смотрибельный, наверное, еще сериал, так что всем советую. Юмор хороший он, прям юмор он на того-то, трагедия-то. Жестко бэйэ-бэйэлэрин хайыыллар дополняют. Худший фильм в моей жизни «Комната», блин, сам еще кидали, ты чё, Толя? Там же Томми Вайсо, самый великий актер, ты чё? Самый крутой актер у вас что ли? Э, клиника топ дииллэр, ну вот клиника топ. Чэ, короче, сотору видео блин. Дайте мне вон компьютер бин особо турум. Арсен эмиэ үөрэх да чат. Эмиэ үөрнээт, эмиэ үлэлиигит буолла да. Давай плюстан, если так. Арсен, давай туруха надо. Заниматься какой-то херней опять. Что в будущем сделать что-то. Сарсын эмиэ стримнар дииллэр. Да, хотелось бы, но мин Elden Ring таҕана биирдэ стримнерим буола, скорее всего. Ну, учеба дииллэр. Да, учеба. Но меха учеба берем это ужас, потом меха дисциплина работа. Работа не волк, диэн баран. Нахуй диэн киэхэ. Эй, не пойду я никуда диэн. Арсен Труман. Кстати, сарсыҥҥа расписаниены көрөм вообще как там обстоят дела. Если завтра не будет особо большой работы, тогда мин хойут устан тиийиэхпин сөп. Сарсын 21 уже. Вон час там планерка. А, тетя час там класс, классный час. А, ну, короче, Арсен стандартный такой день, и потом вторникка, блин, ыарахан баар күн буолар ол того диэтэргэ. 12 чаастан, сука, хаскалы беске алтаалы олоруохпун надо. О. Зато 13 февраля, зато выходной, я буду чилить, я буду тусить дома, короче. У всех выходной, да? Да, 23 февраля. Да, это выходной буолбатах. Февраль уже бүттэ дииллэр, но уже бүттэ. Зато Elden Ring тахса. Мин ради Elden Ring кэтэһэбин. Февраль бүтэрин. Анский неделяны. Эҕэрдэ Оль диир бата Саха Фейс. Здорово. Стрим бүтүүтэ биирдэ кэлэр буолаан. Уже бүтэн эрэ эбит биһиги. Хаһан сайын буолар да. Ээ. Сайын буолаа миэхэ икки төгүл элбэх үлэ буолар буолуо. Так что сайыны кэтэспэппэ. Олдбой, который американское говно, но фильм «Повелитель стихий», стихий говно. Диэ курдук. Я тоже жду Elden Ring дииллэр да? Elden Ring чоккай оонньуу, надеюсь, буолар ини диэн жестко эрэнэбин. Надеюсь, он не обосрется. Ну, «Война будущего» топ. Кстати, көрбөтөм «Война будущего». Что за фильм? Что за мультик ту? Саҥа тахсыбыт туох что ли? А, который Крис Пратт да? Или как его там? Не помню. Э, оонньуу олордум дии утуйарым YouTube киирдим диир вот. Там Алая ведьма и Танос только норм. Да, кстати, кинилэр бааллар вот. Здорово, Коля дииллэр. Здорово. И, скорее всего, уже пока, то где завтра на работу, уже Арсын через одну минуту было, блин. Ну, эхо уже было, скорее всего. Ну, бүттүбүт, короче. Сарсыҥҥы күммүт үүннэ, 21 чыыһыла уже буолла. Сахам сиригэр уже түүн 12 час буолла, оҕолорбут уже утуйдуллар, биһиги эмиэ закругляемся уонна покаларын диэн баран эмиэ этэҥҥэ. Этэҥҥэ утуйарых. Короче, я не могу, короче. Я не умею прощаться, так что катитесь отсюда, свиньи. Оннук диир этэ зомбилыҥҥа. Катись отсюда, свинья. Вот. Ол курдук чэ. Давайте, чат. Еще байтык олордубут диэхпин баҕарабын. Чэ уонна этэҥҥэ бүгүҥҥү күн аастын. Үчүгэйдик, короче, үөрэнин, үлэлээн. Надеюсь, барыта үчүгэй буолар не. Чэ, уонна аныгыскы стримнарга көрсүөххэ диэри. Всем пока. Всем бай-бай. Миэхэ, кстати, уонна тугум суох. Заставкам суох, чтобы красиво идти. Так что просто оп, диэн баран все. Всем пока.